Kastalatibyan! Hit ita! Adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinalabes nga arak itunda na ka iti pannakaisagmak. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Maditirik nak bakit? Malamlaminak mo dito'y unag tibas. Kat aircon nga ro daytoy bas. Kas kalagdada mo nga agbiyahe mo. Iti day ta akinalakay mo. Maulaw ka pa'y laan. Di ba rito ak pa'y ngamin tinaudi ang nagbiyahe ak bakit? Awan pa'y aircon idi abos. Ay. Di ka agsadag kanyak. Ay, nagdagsan ta ulong. Maulaw ak nga rod. Manupay ay nga oras. Sakbay ang makasangpet day jay lugar yaw. Nay, angkel. Isaman na kamod day tapulpul pugam nga ulo ti kaldeng. Ay, agbalin adinakdakan day ito yung inton madamdama kaanakaan. Nay, anyat oraset. Apay ngay, tawan pa'y laang damari. Damagak man kan ni Nanang. Nanang, anya nga oras asumangpad damari, kanji asawa na. Ay na, imawag mo titay kat kunan nga asidagdan. Tanay. Dandanin maluto to'y lutlutwon mi apulutan. Impak pakauna ni Maray asaan amabalin nga ginom nila kay na. Na-stricto matlaunay ni Mari. Uncle, ilutun takid din dyan dinakdakan. Taapag isunto no sumangpat ni Bayaw, painuman taman kid di adagos. Nagpudot dito yung lugar yaw, bakit? Imbagak mutken ka, anapudot ditoy. Taasidag kami iti baybay. Medyo maulaw ak pa'y lang Agayaba kun iti tricycle amang itulod ka data iti baryo. Naglugan taman ay. Ay katanya nga ay. Sumardang ka man aruman iklamo. Diyan imbagakan ka Saan ka nga aginom? Uray awisan da ka, dagiti ka kabagya. Saan amabalin nga aginom ka, iti ara. Ay, rugrug yan yun sa mutan kaya ginaw. Ay una nang, makain inom kami nga minen. Eksaktong tawin ton sumangpet damaray. Ay, sa inyo unay ata kababay ni ti asawa ni Maray. No nabartek kayo amasang putan na. Anya kumangay tinakababain, ni Nanang mal. Ket no plano mi nga awisan nga aginom ti asawa na. Parteken mi man. Nay, isudan sandagita. Inaksabta ni da. Ay na, ay, nasayat man tada kayawn. Itay da kayo pa'y lagaw-urayan. Ay na, nagbuntog mo't ngamin dyan nagluganan may abas, Nanang. Kumusta na nang? Nay, apay, kimutong kansa mo, Nilson. Saan mo titi panagkunak? At to'y ti pasarabok kada kayo, Nanang. Buko pa'y, kan tupig. Ay, agyaman na kanakaw. Kung ano nalipa, sigay umunag kayo dita balay. Tay-tay da kayo pa'y ngor-urayin da manong mau, kan angkel mau. Ala, agmerienda ka, Bayaw. Ay, wen man bayaw. Ay, nagadayo ti biyahe mi. Saan ka lang anarwa ang Bayaw? Kan may sa. First time mo ngamin nga umay dito lugar na Wen nga rod bayaw. Saan ka madanagan, Bayaw? Man nakigayam dagiti tattao dito yung lugar may. Kasta ka day? Kinapudno na. At daing sagana may aparakan ka. Anya manenday tan, Manong. Ay, awan. Si kakit di mo't mare. Itamla nga impasyar nila kay mo. Paritampay. Ay, Jack Paritan. Saan lang amin ang mabaling nga ginom nila kay ko? Ay, makitam day tanga ugalay. Unay matikin na stricto mon. Ay na, Manong. Bawal nga ginom nila kay ko. Patpatsyon ni bakit mo? Umay kakit din ton madamdamay di likod. At darigalo may kinagabayaw. Anya ti kunan ni bayaw mau. Urahin ta ka no. Imbagak nga umay dito likod. Itay pa'y nga agur-uray ken kuana da ito'y dinakdakan na kalday. Sorpresaan taman. Ay,
Imbagam kumaa, nga agur-uray da ito'y arak di tao. Amo nalagtan. Tanay, marikrik na dandan niya akong mabartag. Medyo napudutan da ito'y lapayag ko kay. Oh, adto yan ti merinda tayo at tubog tinyo kan kamuti analengta. Ay na, naimbag tada kakasinsin. Tada nang isagana iti merienda tayo. Inton malam, agluto ak itikan kanan kasinsin. Ay na, ay mayat Tapno makaramanak man an iti kankanan. Ala, ag merinda tayo. Bayat ti pa nagsasarita tayo. When saan mo't lataan nagbaliw da iti lugar tayo? Nakaul-ulimak lata. Ay, saan mo ako na unday tamaray? Urayo masumip ng tabakitam dagiti agkikinamat anabarbartak di tarwar. Ha? At dapay lang, tikasta? Sigud mat kasinsin. Ay nakarwa anak kaw. At danto pa'y nakaigam iti badang amang ipokpokaw. Asinaw ti malalaki! Ah? Kunara. Ay, kunak ano awanan tikasta, nanang? Ay na, kasinsin. Kasta talaga dito. Ay, mabalin ay amaikat dagita kakasta klase ti tattao. Aging ka nga darak ngay numunda at dalata gugulaw. Ay, iso nga rod aparparitak nilakay kung aginom. Naitapay mag... Ay, sabali, numabartak nilakay ko, nanang. Iso ako nak, abawal kan kwa na ti anyaman a klasit ara. Bawal. Adulamin day ta. Sige kit day. Isat mau day talambanaw. Ako name. Saan ka madanagan? Da kami timakamukan ni Mare. Nagbasita babae. Kabutang mo kit day. Di asawam. Di mo kunaan. Nga under na ka ni ading ko. Ah? Oh. Ay, saan mo ta? At da ka dito'y teritoryo may bayaw. Da kami timakamukan ka. Oo. Ramanampay day to'y dinakdakan. Sakti ng timplay ti day ta. Wow, kasla na imas ngagpaiswa. Ramanam ngamin bayaw. Bagay na day talambanog. O sige, shot mo! Ay naman ang mari, italamanan nga kita na. Wen nga rod Ay na, sanga pulo gaya man ti anak mo, adeng. Ngun manang, kaan anak ko laang idinapanabulan. Ay, husto daytan. Adon ti anak mo. Ayun manang, talaga ahuston tani. Ay, nagligat ti biyag. Imbag no ada trabaho nila kay mo. Makitaltalon lang manang. Basta nasingpag. Imbag lakit di taawan pulos bisyo na. Saan akas kadagiti daddo maalalaki dito'y lugar tayo nga artak? Ay, imbag laengan Wen tako nakasaan na atultuladan dagiti lalaki nga artak dito'y. Takada malam numalpas da nga agbangkag, agiinom da. Ay, Jakman am mo kadagita at tao. No payakastada. Ay, nilakay mo ngay manang. Jak pa'y nakita iti personal. Nagbati ija balay. Saan mo't ngamin akayat apalubusan damanong kan uncle. Ay sus, bartekendan ano kasta? Ay, imbagak mo't asaan mabalin abartekendan nila kay ko. Makaamuda no pilitan da abarteken. Napigsamot gayam nga uminom ni Bayaw Mau. Kaanakan. Un nga raw. Hagasam man. Namnaminsan nga intangad nati may sa butili alambanog. Kan nagpigsang agpulutan si ka. Ngal-ngal ang ngal-ngal. Kanakan. Pay asaan nga agtagtagarin ni Bayaw Mau. Diyan ka mo anggal. Bayaw, nabartag ka din. Agsao kamot Saan ka ngagbabain? Agpapada tayo amin dito. Artag tayo amin. Nay, timakdarmag. Bayaw. Saan ka tumakder? Tanabartag ka. Ang mga numatumba ka, kahit makabasol kami kan ni Mare. Ya! Kitam ni Bayaw Mau. Agkarati matan. Bayaw.
Ya! Anay ko, apay kaya kinugtaran nakmatayin. Urayak lang na ipurwak. Ay, bayaw, ay, sana! Ya! Ay, sos! Siyak sama tanti sa rununan! Yeah! Ay, maray! Maray! Umay kabay dito, oy! Yeah! Darasam! Tumakdar ka na, Uncle. Unay kamatin. Maulawak nga raw. Nagaduabit ti makita. Ayan nan nga ni bayaw. Ayan nangagpaisaw. Nagpadaya mo't itay. Ay, sos! Sa nino ngayon ti papanan na? Nagpigsagayam ti kugtar ni bayaw mo. Urayak lang na usawan, Uncle. Ay, Uy. surutin ta ni bayaw mo. Delikadaw. Ay, maray! Ay, maray! Nilakay mo! Ay na. Apay nanang? Makapadanag kayo mananang. Anya ayat ti umayoy baga. Ay, nilakay mo. Wagwalwala ijay kantina. Anya? Ay, ala, apay nga eh. Kinarati na pa'y ani ang kalyaw. Ay, grabe mat ni bayaw. Ay, kunak lang nga ruden asaan da abartakan. Saan dakmat ngamin adengdenggan. Ay, unay kat ngaminan aya. Alain ka anawaan tanay ar-ari bungbungan ng dagiti tattaaw. Ay, at tamot gayang black eye mo kanakan. Saan matunay ang napigsa ti panang street ni bayaw kanyak? Ang na black ay anak matlata. Ha, Daytan ti ibagbagak kada kayo asaan nyo abartakan nila kay ko. Tasabali no mabartag. wan nga raw kanakan maray. Putno gayam ti bagbagam. Anay kaw, nagsakit pa ito'y sikigak akinugtaran na. Nabulunsa. Ala, mapantan to agpailot intun madamdama, Uncle. Maray, karatista ka din nila kay Mau. Ay, uncle. Talaga akaratista no mabartag. Ay, imbag, tanabaturog mo nila kay mo. Ay, kat no saan ko anapaturog. Ay na, adupay ate, riribukan na. Mamati ako ni Jen nang kuwapagsasao. Anya ngay deta pagsasawa, Uncle. Kunana, tinalabos nga arak, itunda na ka, itipan na ka isagmak. Uwan nga rod, Uncle. Kat ita, datan tinadaksan. Nakariing kan. Nagmetiturog ko, bakit? Inta nagkape? Awan ti malagip mo, ngay naramid mo idikalman. Ha? Ay, kumusta da bayaw? Ni Uncle? Nagmayat istoryami di kalman Ay, awan ti malagip mo, ngay naramid mo kadakwada. Ha? Jay istoryami. Saan aday ta istoryayo? Apay, di mo malagip a kinaratim ida. Anya? Uy, di nakman ang awan na kas na bakit? Itiuray ka ano man. Jak maramid da ita. Bayaw ko, kan uncle mo, danugakit dain. Ingkakit di kita anti inaramid mo kadakwada. Ay, wan man. Kababain no kas tangag paiso. Ay, talaga Ay, kunada siguro amang lukloko ak. Di daktumat ngamin patpatyan. Ay, daytan tay kunada. Tinalabas nga arak, itunda na ka, itipan na ka isagmak. Wan nga rod. Imbaglangan Tasa na sabsabali dagiti dinangram. Ay, tanusaan. Naisagmakan na talaga. Jack pala maimulagat to'y may sa matak bayaw. Kita mo. Ay, sos, bayaw. Nagkarumatan ti pan naka-black eye mo. Dapis lang day to'y may sa isuasan unay. Di mo kunang nasakti akin aramid iti data. Ay, sika talaga bayaw. Ha? Nabartag ka ngamin unay. Ay, sorry bayaw. Sorry talaga. Sakmat, kanakan. Jak pala makatakdar. Gaputa kinugtaram ti sikigak. Ha? Oray si ka? Wan. Nakasurusuruam ay ti kas nga style ti panagkarate. Kasla mo style ni Jackie Chan. Jacket yan ayamot, Uncle. Kat no Bruce Lee style. Eh, dispensaron dak ano nadangran kayo. Talaga ajak malagip dagiti inaramid ko. Maawatan da ka, bayaw. Kastala tibiyag
Sa bagay, baso may matlaang, tainawis na ka nga ginom. Idinto tayin unay ni bakat mo asaan na kaabartakan. Ay, mabainak iti day tangin naramid ko. Anya ti kayat yo? Ginom tayo manay. Sakti makamu iti arakan pulutan. Oh, anya ti makunayo? Ay, sanay. Jagon kayat kaanakan. Ay, sana bayaw. Bawal ang mabartag ka. Soft drinks langan, librem kada kami. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinalabas nga arak itunda na ka iti pan na kaisagma. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan alanga ti importante, nudiket tinasayaat nga ugali. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Tatang, ibaga kada kayo nga gawid ak inton Sabado. Adda kadwak, ni Dibura, ti kaayan ayat ko. Nasaya at mat nga round, tayong pakaunam. Tapno makasagana kami mat kanina anang mao. Wen tatang, pakibagayon tulat ta kininanang Hapay, agbayag kayo dito, Napagtulagan mi kini Dibora nga agkalay sa kami, tatang. Agpatakder kami iti balay mi dita. Ay katala At damat maipatawid ko kada kayo kan ni Freddy adagayo. Ijay taong ti pagpatakderan nyo iti bukod jo abalay. Agyaman ako na, tatang. Mawan anyaman na anak ko. Maragsa kanak, tamakita kan nga agsimpa. Mangbuo kamatan iti pamilyam. Alang aruden, tatang. Urayan da kami latan inton Sabado. Agsaganatan, bakit? Agawid intong Sabado di anak mo. Kadwa na ti girlfriend na. Kahit, anya ti plano daya. Agkasarda nga rod ka naon. Ay, adda nga tan aramatan di anak mo, iti panagkasarda. Adda siguro Nagbayag matin nga agtrab-trabaho ijay syudad. Alangan mat nga wampay urnong na. Kahit inton makapagkasarda, agsubli damat lang ijay syudad. Saan ka naon? Agpatakdarda ka no iti balay da ditoy. Kay kayat dati agnaud ditoy. Wan siguro May mayat matlaeng no ditoy dan nga agnaid. Tapno addakan kadwata. Adayaw no ijay syudad ti pagyananda. May mayat matlaeng ditoy. Tapno saan dan nga agab-abang. Ay, sa bagay mo't di Adda akpay akatulungan da nga agaw awer. Nukas pangarigan ta aganak dantaw. Anda kami, nanang. Ay umunag kayo anak ko. Hala, agtugaw kayo. Agyaman kami, nanang. Ay, isugayam ti kaayan ayat ko, ni Dibora. Naimbaga bigat yo, nana. Ay, kastamot kan ka, balasang ko. Ay, nagpintas ka matan. Kan nagpudaw ka pa ay. Ay, agyaman na kiti panangidayaw yu kanyak, nana. Urayin yun ni tatang yaw. Napanla nagiwayway itinuang na. Wen, nanang. Aginan na kayo pay laeng. Tamangisagana akman iti meriendaan tayo. Nagpintas mat nga agpayson ti manugangan ta. Bakit? Nalaing ni Willie nagpili. Awagan ta ni Friday. Tagawid inton agkasar ti kapsat na. Ay, wan
Nasken adumar ay ni Freddy iti kasar ti kapsat na. Ay, awan pa'y nga tamat kaayan ayat ni Friday. Jak amo tawan mo't ibagbagana. Damagem to inton umawag. Ay, unag paisuan niya. Hello, apa yan nakawag kayo, tatang? Natulagan ti kasar ti kapsat mao, anak kao. Agawid kanto, Kasta ka di? Alang rod, tagpakada ka na sapsapa iti trabaho. Wala, narigat mait no saan ka dumaray iti kasar ti kapsat mao. Amang ano isurot ko ti girlfriend ko, tatang. Angam kasaritak pa yung muna, no, kaya't nati umay. Adamat ten girlfriend mo? Uwan, tatang. Ay, nagsaya atin no kasta. Sige, urayan da kayaw. Uwan, tatang. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak inton agawid, hak, mahal. Apay nga agawid ka, mahal. Kasarti kamsat ko. Kasta ka din. Sumurot ka. Tayam amu ka kadag iti dadakkel ko. Sige, mahal. Agpakada ka nga ro din na nasapsapa iti trabaho, mahal. Agbakasyon tamon mo iti mabayag. Adda kamay, nanang, tatang. Ha? Isaw ti bagbagak a girlfriend ko, tatang, nanang. Naimbag nga daw yun, nana. Papa. Ay, kastamot kan ka, balasang ka. Kastamat kan ka, balasang kaw. Mala, agsasarita kayo pa lang dita. Tamang isagana ak iti merienda. Ay, umayak matbagat. Tulungan ka. Ay, unay matlinapili ta anak mong bakat. Di matlaki di nakapili iti limpyo matbasait. Ay, jak amo iti dayta Friday. Nangisit lang arudan. Nagbasit pa'y. Dadaol sakit di ti matana. Ay, no kasano kapintas di maasawa ni Manong na. Kabaliktad mati girlfriend ni Friday. Ay, kasarita man taputot mo. Ang mga nagbaliw pa iti panunot na. Ay, talaga kasarita. Oh, handa kayo matgaya man natin ko. Uwan, manong. Kadwak gayam ti kayan ayat ko. Ni Lorna. Lorna. Ti kamsat ko ngagkasar. Kanti nobya na, ani Deborah. Maragsakan ak amakaam mo kada kayo. Kastak mat, Lorna. Maragsakan akmat ang makaamam mo kan ka, Lorna. Imbagmat ata nakaumay ka. Tapno maamamok met ti pamilya ni Freddy. Naamamom ka rin dagiti dadakkel, dagiti nobyo ta. Adada iti kusina. Agisagsagana da kano iti merienda. Sige, urayan tayo dito'y dananang, kantatang. Unay kamit na natin ko. Apay, manong. Di ka lakit di mo't na nakapili iti napintas anubyam. Napintas mo't ni Lorna. Anya? Dadail ka din dagita matam. Ay na, no kumamabulod mo ti mata. Makita, no kasano ti kinapintas ti nubyak. Ay saus, awan mo na din ka. Anya nga'y tinakit-kita mi tinubyam. Sika ngay man, manong. Anya mo tinakita mi tinubyam. Abay, saan mo ang makita? Nagpintas, nagtayag, siksikan na po daw. Makauma ti pintas na. Imbag ka ni Lorna, tanumingmingham iti mabayag. Kat karkaro apo mimpintas. Makamuka man langan. Baliktad kamot a tao. Saan tayo ngagpapada iti panagkita, manong? Nagpintas met kan tinobya ni Manong mo. Napimpintas ka mo't ni Deborah. Di nakman ulbudan. Ay na, sikat ti kapintasan para kanyak, mahal. Ay na, day talaunay ti magustuakin ka, mahal. Amom, saan kanto nga isukat iti ure asino? Ngamin, iparparik nam kanyak ti kina-special cookin ka. Siyempre mo't iso nga rod asikat ti pinilik anubyak. Tas sikat ti kapkap nagak. Agyamanak iti panagayat mo kanyak, Freddy. Inton malpas ti kalay sa damanong. Kaya't ko sumarunuta matan.
Congratulations kada kayo adwa, Manong. Manang. Agyaman kami ating ko. Ita, tanalpas kami na nagkasar. Subaro no kayo mataan ka ni Lorna nga agkasar. Wan Manang. Kasta tinapagsaritaan mi. Saan ka di, Lorna? Wen dito'y tantumat lang nga agkasar. Taadayo ti lugar mi. Agpatakdar kami iti balay mi ditoy. Ta ditoy kami ngagnaed. Kaya't mumot ka diya dito'y tamad nga agnahed, Lorna. Wen apay kit din asaan. Anak, disidido ka amang ikasar ka ni Lorna. Uwan tatang. Apaya kasta ti damag yo. Ay, di mo lang natulad ti kabsat mau. Nagpintas ti asawa na. Napintas mo tinubiak tatang. Ay, Jack amaw no anya ti ibagakan ka. Para kanyak tatang. Napintas ni Lorna. Ay, no, para kada kayo. Kat saan? Problema yo daytan. Saan ko na problema? Nalpasan ti balay mi kini Dibora, nanang. Iso nga umalis kami. Ay katwan tapno makasursuro kayo umait. Nang runa di asawam. Ay, jak pa'y nakita ang naginaw. Imbag pa'y ni Lorna. Taalis to gayam nga gargaraw. Makasursurun tumat lang ni Dibora, nanang. Ay katbareng Tasikan to tinakakaasay. No saan makasuro ti asawam. Awan ka di ti madlaw mo kada Dibora kan Lorna. Malaksid iti nagdumaan ti langada. Awan matan madlaw ko. Adapay aya. Ni Lorna nadalos iti balay. Iso ti para inaw kan para linis diti balay. Anggam ni Dibora, jay lasarmeng ti ammo na asangwan. Ha? Ay, wan nga agpaysoan niya. Manipod adada dito'y balay. Jack pa'y nakita ang naginaw ni Dibora. Ketuan. Ay, no saan nga agbaliw ni Dibora? Ay, kakaasin to, dyan akta. Kaya't asawan day ta. Nalalaing ni Friday ang nagpilay. Ay, para kanyak. Kayat ko ni Lorna nga agbalin a manugang. Nagsimplay a babae. Awan koloriti ti rupa na. Tarakay nga aggargaraw. Nagagag. Nasingpag. Kahit kabayatan abumay bayag dito balay. Makit-kita ko tinakal ang nagdiferensyaan da kan ni Dibora. Oh, di ka ba't lagunayan, Dibora? Nagadwa lalabaan. Makapasado taglaba. Pagsadutan mo't laaminan. Sigan ate aglaba. Kasano talangan nga nusakmat amin ng tiaggaraw. Kat, agbabawi ka na ng asawa kanya. Saan, met? Ngam tumulong kamot iti trabaho dito'y balay. Saan tala ko man alimasing? Saan amabalin? Tuladam ngamin anilor na. Naggagayt. Trabaho na amin, idi addata pa'y langit, balay na nanang. Ata iso ti bagay na. Gamno siyak. Jak bagay ti agtrabaho iti o nagtibalay. O malasa ka din na oras no pagtrabahuan na. At kalingitan ka man Angam, ay na, nagpintas ka lata. Adda ka matgaya man mahal. Mabit lang alaag ti tuwalya kan ti pagsukatam. Ay na, nabasbasa ka itiling Sige man nga rod, mahal. Anak ko. Awan ka di plano yung agsubli jay syudad? Ay, kwa. Awanan tatang. Urayan min tinatulog akasar mi dito'y balay. Ay kat nasayaat nga rod Ken, agpatakdar kami tumutin iti bukod mi abalay, tatang. Ay katun Angam no siyak ti masuraw. Uray dito'y kayo payla ang balay. Awan mat problema kada kami kaninanang iyaw. No dito'y kayaw ang makipagnaed. Ay una yan, Wilay. Sika, ti ada dito nga aglablaba. Kasano, sagot na ti asawak ngaglaba. Ay, saan na mabalinti ka sa tabarok? Dagdagam ti asawam. Sikat agbalin akakaase no pampanuynuyam. Wala nang, jakmat sardayan na bagbagaan. Ngam talaga amasadot nga agtrabaho.
Napintas nga agpaiso ti asawa. Ngam awan mo ti amuna. Tilang sumango iti sarming ti amuna. Di nala matultulad ni Lorna. Ngaron na. Imbagpay ni Freddy. Panalaing agpili. Ibagbagak ide. Adi man lang nakapili iti sa bali. Ngam na idumduma mat gayam dyan napili na. Friday, anak. Itakla ang maawatan. No apay ani Lorna ti pinilim. Wen tatang, gaputan na idumduman ni Lorna. Ado dagiti banag a nakita, ken nagustuaken ko na. Ken mamatiak iti pagsasaw. Ako na, saan alanga ti importante? No di ket tinasayaat nga ugali. Dagita tinakita ken ni Lorna, tatang. Wayne, gusto ka anak ko. Kay swerte ka kan kuana. Kita man ni Manong Mau. Agbalin maten nga under di saya. Ison ti para laba. Ay ket anusan na tatang. Taiso mo tinagpili iti asawaan na. Awan sirbi ti kinapintas. No sadot mait ken awan amuna. Umapapalak itaken ka nadin ko. Ni, apay ngay mo manong? Naglaing ka nagpili iti babae ngayong kalaysam. Mamati kan iti pagsasaaw. Ako na. Saan alang ati importante? No di ket tinapintas nga ugali. Wen wili. Para kanyak. Adda pumintas ti babae. No amuna ti agtrabaho iti uneg ken iti ruwar ti balay. Wen manong. Ken may sapay akang runaan na nakita ken ni Lorna. Malaksid na napintas. Nagkagit. Nagsingpet pay. Ken agsasabali tayo ngamin iti panagkita, manong. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan alanga ti importante? Nudiket tinasayaat nga ugali. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Maria Nalika. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita. Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan kumangag sakit tinakam mo iti padam a tao? No saan maipaay ti kayat mo? Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Ay na, nasaya at man sir, tanakaumay ka dito yung purok me. Diyak kayat nga ilista tinagan mo si Kaloyda. Ah. Kit-kitaam nakalipstikak, awagan nakit din iti sir. Ay, ay pasensyakan ah. Ay, ma'am gayam itan tinaskan ayawag ko kan ka. Ay na, imbag man ta mailistamot lang ang tinagan ko, ma'am. Wana, ikatun mi nga minen, dagiti nagnagan, dagiti natulunganen, dahito a programa. Ay, wan rumbang ada kami matan ti may sukat. Tani, mayat matan ti kabibiyag dagiti imuna natulungan. Kas kumakan ni kumarik, amin eh. Ay wan, awanan tinagan ni Mini. Inikat dan iti head office. Kat, kaano kami ngay makaawat iti tulong, madam? Ay, urayin nyo tay validate da pay, dahito'y alistaan. Ay, sapay la kuma. Tama isambot aging ga iti enrollment. Tapno adda maigatang mi iti gamit dagiti anak mi ama panag-eskwela. Abi nga nga awan matlaangan di agilislis na. Kunada nga umay ita. Ay na, agtal na ka man mat. Agsubli-subli ka di tatawa. Anya ayat ipadpadaanam. Diyay nga rod agilislis ta itinagan.
Kastoy nga agkulot-kulot man entay buok ko. Pagpariband mo manantay kwarta nga itadakan ka, Ay na, kasta ti uso itan. amudan day ta akalukwan nga aramiden yumi ni. Isuasan ka namang namnama. Ay, agtal na ka man dita. Diya mo lang mo ura yun. Ay, mapan ko man damagan dita kantina. Amangan no dita ti dimagasan na. Taado ti tattao dita. Ante, nasiputam ka di alimabas jay agilis lista iti tupis. Day, kano kagapgapo na laang dito'y kantinak? Kaya't masawan. Imayan nagilista. Katuhan, nagado itay dagiti babae ngayon lista na ditoy. Naurnong da ditoy. Na, apay ngay adidak man la pinakaamuan. Ni kadirona. Ni Ronald, daytay ngay bakla. Anya? Sino katanan tinagan na? E dinagbalin nga empleyadaw, pinagbalin na moten arona tinagan na Ronald. Ay sana mabalin asaan ang mailista tinagan ko. Agriri ha? Nabayag sa moten na nagbalin ka a beneficiary ti tupes. Katuan matante. Alangan asa anak ang mailista itatawan. Kat naggraduar samot jay anak mo iti high school. Ay nauray pa'y, narigat latta ti panagbiag mi. Iso anasken ang mailista latta tinagan ko. Ha? Agriri ako naktumang. Ay, kulot-kulot at talagang day tubuok ko. Nagrigatan asagay sayon. Ay, ay na, kaslao mo kang tibilit na itabuok mo, bagayt. Apay, sa dino ti papanam, tagsagay-say ka manin? Mapanak di tabalay da Ronald. Mapan ko kasarita. Ha? Apay adi na inlista tinagan ko. Ay, di ka lang mabain. Ipilit mo nga road no saan ang mabalin ang mailista tinagan mo. Apay katasanan. Kita manday tu balay tayo. Marakrak-raklat na. Awan pa'y maigatang iti maisangan. Kasano? Dagiti naaw-awat mo akwarta ide, inusar mo laang a pinagpapapintas mo. Tila ginatgatang mo a pagpapudaw. Agtal na kano di mo kayat nga ibarsak ko kan kaday tu igam ko asagay-say. Tidakas na, saan ka matlatapi mo daw? Di ka pa'y lagtal na. Oops! Uy! Imbaglakid din tanalisyak jay sagay-say nga imbarsak mo. Ay, nalaingak nga aglis itan, bakit? Ronald! Apo! Ronald! Bigbigat! Sino kaya? Siya day to'y Ronald. Si Kamit Gaya Mini. Umay ko damagan nung apay asaan matan anailista tinagan ko ijay tupis. Ha? Umay ko ipalista tinagan ko. Adda ballpen ngayon tugot ko dito. Adto yo, ilista mo tinagan ko. Uray jay ud-udin ti pangilistaam. Kung nga Mini. Amukon, kayat mo ti pamanaknak ang marigrigat latta ti biyag mi. Nakasave dito'y cellphone ko ti picture jay balay mi, amarmar ba? Oh, atoy, kita amat jay diding na. Naan-ana yun, basit laang nga angin, malakaban day ta diding ti balay mi. Oh, Nakita ko Mini. Ang manaskin nga minan, apabaruan ti listaan. Isuada kayo ang natulungan ni din. May katin tinagan nyo. anya, saan mo't ang mabalin day ta, unfair day ta nga aramidin nyo. Nagriga latta mo't ti panagbiag may. Saan ang nagbaliw, manipod ide, aging gayta. Oh, kayat mo pa iti pamanaknak? Oh, kita day toy. Daytoy gayadan, daytoy blouse ko, matastas-tasan, at dapay abot na, jak makagatang iti baro a blouse ko, tawang kwarta may. Ay na, nagrigat ti panagbiag may. Iso sige mo tan, ilista mo tinagan ko, please. Oy, Minay, nagkapuam. Ay na, jak naabutan ni Ronald antay, intarayan na kong. Ni Rona? Ay, wag. Nagtartaray alimabas dito'y kantinak. Kasla da kabuteng na nga itartarayan na. Intarayan nak.
Nagloko da iya tao. Nahtapay ngay mag. Dinanon ko pa ijay balayda. Nagpakpakaasi ang ano mabalain, ilista na tinagan ko. Saan nalata kayat? Damag ko, amay sa ni Kumarim Loida nga inlista na. Impulong naksiguro da iya babae. Iso nga inikat dan tinagan ka. Kasta nga tati napasama. Wan, dinadahal na. Hindi pa ilang kat amo ko nadakkel ti apal na kanyak da jaloy da. Bakay, uray no nagsublin akulot day tabuok mo, sagay sayem mata, tapno sanda nga ibagang agmauyong kan. Nakasilsilang idi nga street day ti buhok ko. Ay, saan mo alagi pan tinapalabas? Jak paikit din makagatang iti shampoo. Ay, nagrigat mat ngamin nga agpaiso ti biyag. Agurot paikit din ti buhok ko gapo iti stress. Paka-stress am tumat ngamin amin. Awan pa'y bagas, awan si daun. Ay, awan ultimo asain. Kasanungatan ti kabibiyag tayo. Ay na, puro mat problema ti bagbagam. Ay, panawan ka man langan. Mini, ni kumari mat aloy daday ta lumabas. Ha? At daniloy na. Ay, aguray ka man. Nenenenene, anya man ang ti aramidam. Kumprontarak man ti salbag a babae. Oy, Loida! Nay, lumabasak pa dito yung balayo kumare. Kumakumari ka dita. Plastic! Nay, apay ngay makaungungat ka. Talaga makaungutakan ka. Na. Diretsaan ka na. Ibaga kon ita, ajak kayat jay inaramid mo. Ha? Anya ngay naramid ko. Ha? Agdamag ka pa lang? Dinadaal na kini Ronald anya. Anya tinis istoryam kan kwa na, ta inikat na tinagan ko itilistaan ti tupes. Awan mo tinis istorya. Dinadaal na tapno maisok at tinagan mo. Na. Ay. Di nak itudo-tudo akas tami. Apay, ti ko nam. Si kalaang ti amuna, ti tumangset. Kasta kaya ma. Ay! Kalbong kayo na. Ay, anay ko. Ay, karamutan kamot. Ay! Anayan na! Pagdarap na tanagpuskul arupa. Ay! Anay ko! Kita man to'y inaramid kanyak ni Mini. Uy, kinusukuso na mitapirmi tayo tabuok mo. Nagibalisak lang mata. Kinaramutak iti kastaunay, jerupa na. Naglaban kayo talaga? Ay, pasensya ko Tagayim kami. Hanggang pirmi mati pa nang itudo-tudo na kanyak. Apay aya, anya tinagapaan nyo. Nasakit tinakam na, anaikat tinagan na, itilistaan ti tupis. Siya kano tinang dadaal kan kwa na. Iso asaanan anairaman tinagan na, ma'am. Unay mo tayo aminin? Ay, nasko nakasarita, ma'am. Tapno di nakpabasulan. Ay talaga kasaritak dahi di ataon. Nabaldag tamanan. Paray. Nga rog pare. Jack samanan makawid Dito'y tan lamisa na matulog Ay, imbagkan ka Taas idaglaang di balayo pare. Dito lang pare. Kasano nga aginom tamanan inton bihat Tawan madlat mararamid. Panagkunakit mo din da ito ya panag-set ko pare. Ha? Di nakman angawan ni kasta pare. Anya maudin nga ibagbagamat. Sumura ka kami na niti trabaho. Sa di nung iti pagtrabaho Construction. Nagaramid kami kano iti rangtay. Abay, siga. Saan mo lata kaya ti agtrabaho? Makapasadot mo't ngamin ti agtrabaho pare. Abay, saan nakapilitan ni bakit mo agtrabaho pare? Saan mat pare? Ni ngamin bakit ka ano dyan ka no agtrabaho?
Panawan na ka, no? Ha? Ay, sos. Narigat tigas na pare. Isong nagtrabaho aklangan, tapno didak papanawan. Ay kat maudi nga rodan ada ito asyat ta pare. Apay da tarupang bakit? Ay, urayak lang na murmurayan man. Di mon amo ti mapaspasamak dito'y a pamilya, tanagmalmalem ka manen anak iinom. Ay, apay da tarupam, kunak. Naglaban kami kin ni Loida. Anya? Ay, awan lat di kar aramiden. Kasanaw no idarum na ka? Idarom naklang tagdin narum kami. Isulang ayat yan muna tagdarom. Kuso-kuso lang aroden day takulot abuok mo, limtagpay day tarupam. Nagpangit kan bakit? Ay, si kaman pa'y timapan umutang iti bagas di ta kantina. Mabainak arumwar iti kastoy alanga. Apayasaan arumrumwar ni Minay? Kuang aminan day, agsakit ka naw. Agsakit nga. Kano istoryada ang nagpinungot da kano kandiluy da. Oh, mabay na rumwar, talimtag jero pa na. Nakaung-ungat mo't ngamin ni bakit mo. Sugod. Anya nga ita. Ay, wan nga rod. Ay, dakal a problema da ito nga inaramid na. Kuna ni Ronald nakasarita na kano ni Minay. Ay, daytan. Kaswan dangatan ni bagat kaw, kat maibalod nga tan. Apay, kaswan na kon. Ibalod na kon. Kita ang manmatoy inaramid ni Loida dito'y ropak. Aging gaita, limtag pa'y laang to'y ropak. Imayag, tao may kakasarita, tap no malawlawagan ka. Tapay, awan mo't nasipmat kanya ka. Am, no apeng inikat na kay tilistaan. Gapo, tama no natawan na natulungan da ka ti gobyerno. Uray pa'y, nagrigat latamot ti biyag mi. Oh, makita mo. Katsi ka man, ano nang usaram nga miniti kwarta na itedken ka? Masapol pa'y aya nga istorya at dagiti ginatgatang ko agamit dito'y balay may. Kita pagtrabaho mga minilakay mo tapno adda pagbiagyo. Ibagbagak mo't day takun kwa na. Tulungan nyo ti bagbagyo. Sana kasta, agaputan na ikat kayon itilistaan ti tupis, kit gumura kayon. Saan mo't unay? Amo matipatakaran sana ya. Nung naggraduaran ti anak mo iti high school, ket may katmatan tinagan mo iti listaan. Ken may siya, adali nabsing mo apatakaran. Saan mo ngay naramat iti husto ti kwarta na awat mo, iti pakausaran na kuma. Nanggag mo ka iti pagsasawa ko na ana. Saan ko mangagsakit tinakam mo iti pada matao, no sana maipaay iti kayat mo. Agsalukag kayo Oh, bakit? Anya ti imbagangay kan ni Ronald. Idarum da ka kade. Ipabalod da ka kade. Napanam, itakala ang arimwar ta nakapanawan ni Ronald. Napanak lang di ta. Takrut ka talaga. Anya takrot manan nga ibagbagam. Agpatinggan day ta akinatakrut mo. Agbirok ka ngaminan iti trabaho. Nawatam. Anya? Day ta timbaga ni Ronald. Agbirok kan iti trabaho. Saan aday talatan mang namnaman no anya ti itad ti gobyerno. Agtrabaho kan. Unay matan. Nagado ti babayadan. Kan awanan makantayo. Isong agtrabaho ka. Makita mo, ti pagtrabaho ak pare. Karugrugi mi pailangar, aramidan da ito arang tay. Kasapulan yu ka di pa ti kanayunan at trabahador, paray. Uwain, pagpabirok nga rod ni boss. Apay, Kaya't kumati agtrabaho dito eh. sigurado ka. Ay kat intan kasarita ni boss tamang rugi ka ninton bigat. Sige man nga rod. Apay, anya tinaknakan mo pare, tana panunot mo tiyag trabaho. Pangpamilya pare. Kasta pare.
Kas tala ti biyag. Naskangag salukag tayo, tapno agbiag tayo. Wala, kumayan. Inta kasarita ni boss. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako na. Saan kumangag sakit tinakam mo iti padam a tao, no saan ama ipaay ti kayat mo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kian itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tidakes nga apal, virgin na ti panagpapagayam. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Margaret, may kagluto na. Agtal na ka man dita. Na. Anyang amin ti ururayam dito irwaraya. Ururayik nga ruday di atelma. Nasken ama ilistamot at tinagan ko. Huh? Kaya't kumot nga ipakat ti kinalaing ko nga agwales. Anya, ara paapong pailaang met ti agwalis-walis di taigid ti kalsada. Wala, tada maaw-awat da akwarta. Uray no agwalis-walis dalaang. Aldawan, mabisin kamin kadagiti anak mo. Ay, aguray kayo mata. Nay, dayjayan ni Telma. Ah. Tumakdirak dito'y paraangan. Tapno makita nak. Kat umay na ilista tinagan ko. Oh, nagwalis kayo kadi itangal daw? Ay, uwan ma'am. Nagwalis kami aging gaijay abagatan. Wan atan eh. Adamang monitor kada kayo. Ay, amok ma'am. Ma'am Telma, kaano nga ti panagsweldo mi? Inton umay alawas ijay to plaza. Sabadon to day jay. Ay na, agyaman ak unay, ma'am. Ay na, adamanan maigatang iti bagas. Thank you at talaga, Ma'am Telma. Ituloy ko ti agpadaya. Tagilis-lista ak itinagan dagiti mainayon iti listaan. Ay, ma'am, mabalin ka day nga ilistam tinagan nila kay ko? Ay, ustumatan na. Adala nga ro tinagan mon. May salaang ititunggal pamilya ti mailista. Ay, sayang, sapay nagtaragsit nila kay kung agwalis. Ado, ti amo nang style ti panagwalis, ma'am. Saan na mamalin? Di mo ipilit. Kahit anya ngay nga road no saan amabalin ama ilista tinagan nila kay ko. Ay, ma'am, ilistam ka di tinagan ni Margaret? Agturungak nga road di taayanda. Ada ka di? Ma'am, saan mon nga ilislista? Ni, taapaya saan? Nagadumot ti kwartada. Naglawa je bangkagda. Nagado ti kwartada ije bangko. Kasta ka di? Wen ma'am, iso asaan mon nga ilista? Nilakay ko laangan. Ay, mapanak man laangan. Ipilit mo, kat saan nga rod mabalin? Utajak rin ni Grigalwan. Di na kung kaya't nga ilista. Oh, Margaret, makaungungit kan samet. Wan, talinabsan nakmanan day di atelma. Ang mga no saan nakalaan nakita? Oh, anya kita saanan. Pinayapayak pay, linabsan naklatamot. Ang mga no subyan na kantua. Nakita kat nagsarita dakin ni Maymay. Anya nga ta tinagsaritaan da. Ala, darasam kid din ti agluto. Kan saan mo man nga itupak-tupak dagita maigamam? Maperdi dagita. Isupay man na agatangan. Awan lang nga rut kukwartan. May, anya ti aramidam dita? Kat no agwalwali sa kakit kita, Katno itay kapay dita abanda. Di ka matla umakakaran. Di nakman pakibiyangan. Ala na, agwalis kakit day. Makita na ka jay leader tayo, i-report na ka.
Parsakan kan iti walis no di nakpayla panawan. Kunam analaing kang agwalis. Katalaga may. Apay nga raw adi ka umakakar di tapagwalwali samaw. Agsao ka pa'y maminsan ta talaga abarsakan kan iti walis, Mario. Ah? Ha? Umadayo ka kanya kunak. Ah, Maysa! ay pumanawak man langan. Da! Siguraduam ang nakadayukan, sakbay ang makabilang ak iti talaw. Tano saan? Talaga adumanon kan ka, tiwalis kaw. Ha? Manakibiyang! Margaret, anya ngay day taginatang mo? Ni, adda kamot di ta igid ti kalsada. Awan kamot itay limabasak anapan gimatang. Panagsusweldo mi ngamin ita. Iso anak kasukatak. Ay, agsweldo kayo? Agsweldo kayo manan kunam a. Kanayon kat nga agsweldo kami. Ay na, nagmayat ti kanayon nga agsweldo. Ay, imbag man ta kanayon kayo nga agsweldo? Ay, madamag kuman, Margaret. Abay, saan ang nailista tinagan mo? Saan nga ron? Or-orayek ni Telma idi na minsan, ngumlinabsan naklaang man. Ah? Ay na, saan nakaakayat nga ilista ni Ma'am Telma? Taapaya saan? Wina, tanagadumot ngamin ti kwartam. Pangalaak nga'y kumaiti kwartak. Iso adikan mang namnama nga ilista na ka ni Ma'am Telma. Anyamat ti kastuyon. Nailista ka, idinto ta siya. Saan? Kasta ka talaga ti biyag, Margaret. No asino ti kayat da nga ilista, di isaw. Kahit, anya ngay day taginatang mo. Damagam pay lang. Makitkitam lang arudan ang nakasupot at tuyukan noodles. Ah? Day talaang ti pamigatan niyo. Kat, isulaang mati kabailak agatangan. Ay na, piman kayo, mate. Siyak, numaalak jay sweldok ita. Ay na, gumulpi ak itinaimas asidaan may. Karne, kaskada, no anya pa'y dita, anaimas sa makmakan. Ay, anya matunti kastoy abiyagin aya. Kasano amaganasan ka amangan? Kad may sala atuyo kan noodles ti sidain. Agriri ka, day tangarutad. Awan pa'y pamigsamot nga agmula no kastoy mate. Ano sam no anya ti adda? No apay mo't ngamin asaan akayat ni Telma nga ilista tinagan ko kadagiti agwalwalis dito'y igit ti kalsada. Saan mo nga orayan ang mailista tinagan mo? Da siguro dagiti priority da mailista. Kahit saan a priority tinagan ko? Bakit? Kastoy ti maibagakan ka. Denggem. Tinaskan nga i-priority ket umay naktulungan nga agbangkag. Ay na, ngumisitak manan Ket man ano ko ma? Talaga amat anangisit ka. Awanan tinamnamam apumudaw, bakit? Bardangisit kalatan akanayo. Oh, dayta kwarta, anaalayo Saan nyo ngay sugal dayta? Ay, saan mi nga amo ti agsugal, ma'am? Ipalpalagip ko lang kada kayo, dagiti bawal nga aramiden nyo. May. Oh, apay ma'am. Gapo, taada maaw-awat yung akwarta, naskan nga rodmat nga aggaggagat kayo. Siyak, paiti ko na ma'am. Siyak, ti kagagatan. Pinalagipan kayo laang. O sige, panawan kayo pay. Sige ma'am. Siyak, pay mo't anagagat ti panggan na. Siyempre, amo na no asino tinasadot. Asino ayak tinasado? Siyak, Alangan mo't asyak. ipulong kanto pay. Apay kumangay nga ipulong nak. Kunam siguro, ajak amaw nga agsugsugal ka. Nita, sapay pigsaan na. Ipangpangag mo samat ka ni Ma'am Telma Ay, wala. Naskan amang na, asika kat manugan. Maikatakla ang itilistaan. Makitam. Ay, no di mo kaya't ti madilaw, di nakmat nga ro dil-dilawan.
Margaret, umay ka na. Tarog yan tanti agmula itinatang. Una lang aruda na jak kayat ti umay. Na, ano tinaramid mo? Binalkot mo matan day tabagbagim. Wan, tajak kayat ti umisit. Day talang mat agong mo ti makit-kita. Jak ngarod kayat ti umisit. Sige, tarog yan tangarudin ti agmula. Tapno malpas ta adagos. Ayan nga tangay, DJ Amaymay. Nakitak mo't itay anak kaidgan iti walays. Ngam awan mo't ito'y pagwawalisan. Nene. Nakatugaw mo't ijay linaw. Payman. Oy, Maymay! Naglaing kan? Nakatugaw kala di talinaw. Agin inanaklaang tanabanogak anak walays. Nabanawg? Katno karugrugi tayo pailangan nagwalays. Ay basta, nabanogak. Hey, kaawat mula ang Jeswildom idikalman. Agtugtugaw ka matlagayam ditan. Ay panawan nakman ditoy, Mario. Ah. Ay, noan niya ti kayat kong aramidag. Di mo ibagbaga ah. Panawan nakkunak. Ingkakit di agwalays. Hey, i-report ka. Padasam ah, Mario. Basta, i-report ka. Oh, adutin na imula ta itangal daw, bakit? Bumaknang tay ti mabiit no kastoy laeng. Nagsakit matibukot ko ang nagmalmalim ang nakakubo. Naktangan laeng dayta. Nasanburn samot tenday tuy tuk-tuk ti agong ko. Imbagkan ka taday tala ang tuktok ti agong mo. Sak ngay, na sunburn amin arupak kan takyag kaun. Lakay, mangtangdan ka laangan iti kadwam amang ituloy ngagmulang. Ay, isupay man na magastos. Dua takit din, tapno addamat aramidem. Tapno saan mo nga apalan ni Maymay nga agsusweldo, iti saan namat ang nagbannugan. Ay, mapan kon sa regaluan day jay atelma tapno ilista na mo't tinagan ka. Anya mati regalom kan kwa na ngay. Regalwak iti manaw. Ha? Manulaang matday tamaaw-awat da ngay, tapno apalam. Idinto tano agmula ka, mas dakdakkel nga amang ti makwarta ta. Ibagbagam sa laang data, tapno tulungan kang agbangkag. Diskumpyado ka pa'y langit ibagbagak met. Di mon sapay nga minang te kanayon nga ibagakanyak day di Diyos ti alwad na alolak Anya ngay data? Kasto iti kunana. Saan mo nga palan ti padam a tao, tanu aduman ti kwartada ita, maadaan kan tulat ta, basta agsalukag ka naggagat ka. Kasla nangag ko daytan alakay. Isu nga ituloy ta ti agmula bakit? Bumaknang ta kunak tumat kan ka. Papayaron mo ka manan. Agwalis kayo manan, kat kawalwalis yu idikalman. Papaayaban nak nga ron ni Ma'am Telma. Ijay ka no opisina na ti pagkitaan may. Uy, nayunan nan sakit ti kwarta ma. Ay, bakit? Ikanak to Uy, anya anayunan? Madandanagan nga rod. Ah, Ay, pinaypayson samutan ni Mario. Jay ko na nga i-report na. Mario? Jay kadwang magwalwalays. Wan. Kanayon nak ngamin asip-siputan ka. Na, apay ngay? No in-report nak dayja a Mario. Makita ng tumag. Ne, apay ngay, ngagsangsangit ka matan Maymay. Diyak pa'y nagsasao Gaputa mo konti bagam, ma'am. Amumon, adan nang ibagakan ka, anaikat kan itilistaan. Ay, kun kait. Maymay, ado ti tao di ti opisina mi. Saan ka arumbang agsangit akasta? Ay, asino tinagipulong kan ka, Ma'am Telma? Ibagam no asino. Awan, tinagipulong. Katabay nga ron ngay katendak ngay itilistaan. Kat naggagatak mat nga agwalays. Nagagat ka aya. Diyak tupay sumarasardang nga agwalwalays, ma'am. Uray no agin inana, dagiti kakadwag. Agwalwalays aklata. Kadno idi pa'y laang nga i-report da ka, Maymay. Ha? Ay, taapay kumangay nga i-report dak.
Uy, di mo pigsahan tani, taltalyawon na kan dagiti ka opisina Naglaing tupay nga agwalis, ma'am. Ikatandak ki din. May, amo may dagiti agtrabaho, kan dagiti agtugtugaw laeng. Kat sika, adon tinakakita asadot ka. No kasta, ikatin nyo mat nga ron atinagan ni Mariaw, ang naglaing nga agsugal. Agkalma ka laeng, may. Ikatin nyo mat tinagan ni Mariaw, tapno agpapaada kami. Maymay! Woo! Rumuar ka di tambalayo! Sangunak! Maymay! Ayam. Pare Mario, Mm. nabuntag ka, mate. Irwar mo na itanalaing agi pulong asawam. Apay aya, pare. Inikadak itilistaan. Gaputain pulong nak. Saan mo apabasulan na ni misis ko, pare? Sadot ngamin kadeta amisis mo. Isuan ay kat. Ay, di mo ibagbaga ti kasta. Ta makapasakit dahi tangay bagbagam. Pudnumat Nugayan mo. Umay ka dito dua talangan nga aglaban. Karit kan, pare? Oh, anya? Lumaban ka? Di agbinoksin ka? Oh. May si kalakat ti atrasa kon. Buksing ano buksing? Oops! Di ko lang, diyak ka mo ti aglisi. Dito para kan ka. Saldan kayo! Saan kayong aglaban? Ay, nalpasan ti buksing. Asino tinagboksing? Da pari Mario kan pari Joel. Ha? Apa yan nagboksing da? Gapo iti pulong-pulong Impulong ni pari Mario ni Maymay. Tasadot ka no. Ita, nagipulong mo't ni Maymay, ani Mario kat mannugal. Isong agpadadan anay kat itilistaan dagiti agwalis. Unay mo't dahitan anapasamak. Ay natay ko na da nga rudan. Tidakas nga apal, perjen na ti panagpapagayam. Pudno da ita, bakit? Magmagnaak, idi malabsak idang aglablaban. Iso nga inanawak idan Ay na, imbag ta saan ka ang nairaman lakay. Iso asaan mo nga apalan da kita tatawa. Kita man. Naguguludan. Napirdi pa yan ti panagpapagayam da. Ngarod saan kumakit arumbang ama pasamak da ita? Talaga asaan arumbang. Ngam agiin napal damat ngamin. Wan ngarod lakay. Dayta ti saan anasaya at nga ugali dagiti tattaong amang dadael iti panagpapagayam da. Margaret? Ne, si kamot gayam Ma'am Telma, sa dino ti papanam. Mapanak man aglista itinagan dagiti mayat a matulungan. Kasta ka di ma'am. Agpalaod ka pa'y taado ti mayat a mailista di taabanda. Apay, di mo kayat ama ilista tinagan mo? Saanin ma'am? Dagiti laangan mas agkasapulan ti ilistam. Sa bagay, adon sa mo ti kwartayo kanila kay mo. Saan mo't ma'am? Ngam adu dita dagiti mas agkasapulan. Imbag man takas ta ti rason mo? Pilpilyan mi itan dagiti ilislistami. Saan mi akayat ang maulid na pasamak idi a panagapadamay may kan Mario? Ay katwan ma'am. Saan ngamin anasaya at dayta na pasamak ma'am? Iso nga rod adagiti deserving kan nagaga ti ilislistami. Ala nga rod, panawan kan dito'y paraangan nyo. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tidakes nga apal, virgin na ti panagpapagayam. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Reputazo. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kastala ti biyag! Ket ita!
Adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. No kayat mo ti maitalo, aggagat ka. Ken aramidem ti trabahom asipupuso. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Good morning! Ay na, apay nga itakalaing met. Anyat orasan. Shh! Di kalatan agtagtagari. Aguli magkalatan. Tailibre kainton madamdama iti meriendam. Ay na, kasanunday ta Daisy. 1 week kan akanayon amala daw. Habit mun sa daytan. Naaldawanak nga rod anak kariing. Ay, ada ni boss? Damagang pay laeng. Amumat anapan nakiseminar. Uy, amom, ada ichismis ko kan ka. Anya man ang dayta. Ay na, amom ni Robert dita engineering. Wa, apay. Ay, ada ka no number 2 na si ka. Uy! Ano? Isumat lagaya makanayon ko ang makita ang nakastambay jay mall. Kat ijay siguro ati meeting place da ijay number 2 na. Naluko matan niya. Ay, ang ne, kunak mano mangrugi kan nga agtrabaho. Ay, aguray ka mat taag-retouch sakpay. Ay, sana ka nakapag-make-up ijabalay. Ay na, dito'y kapaymat nga agsagaysay. Agtinagdangita agurot abuok mo dita siminto. Anya nga iti serbi jay janitor asuswelduan. Ay, manumanan a minutos dahil ta panag-retouch mo. Katni, ay, nagado ti ipaspasambot ni manager a paperworks. Agtrabaho kalat taditan. Ay, padasak man day ti kagat-gatang ko a blush on. Ay, agkape-kapay man, Alma. Itay kapay ang nakasango dita computer baw. Ay, jak pa'y masango mang pilong. Busy ang pa'y. Apay asika. Busy ka launay. Dagiti ka kaduam. Pag nada apag na. Kita ang ni Daisy o. Ay, jak pa'y masango ida atalyawon mang pilong. Itay ko pa akit kita at tigaraw ni Daisy. Naladaw lang arudan asimang pat. Jay pa'y lag make-up ti inununa na nga inaramid. Kat, naarjud gayam. Ay, nanay. Timakderdan ka ni Julie. Papananda nga ta. Mapanda siguro agmerienda ijay kantin. Ay, awam pa'y naaramidan na. Agmerienda manay. Ay, agasam day ta asuswilduan ti gobyerno gay. Ay na, Daisy. Thank you. Dito in libre manan akan yak a merienda. Oh, kayat mo kadipay. Ang order kalataan. Ay na, bongga. Ado ti kwartam, Siyempre. Kastala ti biyag, agsusweldong ak nga rod. Maawanan ka di mo't iti kwarta da iti best friend mo. Ay, kaya't ko pa talaga ti merienda. Ay, bay amon day ta diet aday ta. Intun bigatak ton nga ag-diet. O sige, agorder kalata. Apay ngay akas la dudwa tamat dito'y kantin nga agmerienda. Ayan nga nagiti daduma. Aday jay dagiti daduma o. Kasla di mo matamo. Anya itaaya. Ay, huwag gayam. Mabayag pa iti sweldo. Kinunampay. Awan pa'y kwartada. Agtip-tipid pa'y lang dagiti empleyado ita. Katsika adon niya. Adulat ta ti datong na. Oh, denggam da ito'y istoryakan ka. Sige. Agistorya ka laeng. Talukatak da ito'y cornic abalon mo. Kayat mo, taisukata? Awan matsuka dito'y office. Ay, adabalon ko asuka. Ay na, kompleto ka talaga. Siyempre. Suka da ito'y anaggapo ija Ilocos. Uy, mayat Bagay na dito'y cornic abalon mo Wana, mayat talaga nga isuka da ita cornic.
Bagay na talaga. Agoy ka. Ni Alma day tao masidag. Anya nga tamanan ti umay na ibaga, O, Alma, apay. Umay ko lang ito daytoy nalpas ko ang papeles. Idi sumdita, tasyak ti mangtad ka ni boss inton sumangpat. Oh, atoy. Alma, aramidam pa'y dagiti daduma. Tani, why, busy kami ka ni Daisy. Tila ibagbagamat si ka, Julie. Why, katalaga ta busy ta, O sige, ikan ijay table mo, ta ituloy mo ti trabahom. Oh, sige. Hala ka. Apay akasta ka ni Alma. Why, kaya't anya ngay nga rod. Naskan lang agtrabaho, tasayang ti sweldo na. Naggagat nga empleyado anya. Tay kunada ang mapagwadan. Ang mga no adamot after na a promotion. Siyak ti right hand ti manager, Daisy. Saan may promote dayta, babae? Ibagakan ka. Amo, no asino ti deserve ang mai-promote? Sino ngay mo? Sika! Sika! Daisy, ti rumbang ang mai-promote. O sige, kornik pa more. Saan ka madanagan? Tainton maipromota, gumatangak iti ado a kornik mo. Of course! Ay, awagan kanto iti Ma'am Daisy. Numapasamak dayta, agturta. Siyak ti makaamoy ti gastos. Ay, bongga ka talaga, Daisy. O sige, ituloy mo di istoryam. Chismis pa more! Ipanag-aawid manan, Ma'am Alma. Wen nga rod mang pilo. Iawid kong dagito daduma a paperworks ko. Tadyak pa'y mo't nalpas. Mas daawak man. Nagadutiar aramidam. Idinto dagiti katrabahoam. Agtugtugaw dalaang. Bay amon no iso ti kayat damang pilo. Ay, nagmalmalaw man nagchismis da Julie kan Daisy. Katidakas na. Nagsapa manan ang nagawid ni Daisy. Nagawid manan? Ay, Kunak no na panlaang EJCR. nasapa asinukon nila kay na. Nakita anag na ditalikod ni Daisy. Anya a klase nga empleyado dayta. Hey, nagladaw lang arudan asumrek. Nagsapa pa'y nga agawin. Ay unay kakit din ayat at di naksardengan nga awag-awagan. Adda nga rod sale abang ijay mall ita. Day tala sale ti pagalistuam. Di mo pang panunutan nga dami trabaho. Aguray ka man, lakay. Oh. Ay, isardang mo man tuylugan. Isardang mo na. Anya man ang tinakitam. Adda nakita ka discount ijay paglakwan iti alahas. Ay, bumaba ang tamapan ko kitaan. Ay. Di mo kunaan agumatang ka manan. Kaya't ko nga rod ti singsing. Ay sus, nagadon asingsing mo. Imbag lang nga damot i-flex ko ay ijay Facebook. May bagay kanyak. Tamom lakay, panagriknak, dandani akon mai-promote. Di ka lang mabain anang ibaga iti promote. Sika, mai-promote? Mai-promote lang, makitam. Ay, awan nga bilib mo kanyak kay. Nay, kas kamo la estudyantay. Ipuyatam pa'y dagita inyawid mo apapapel. Nanang, saan abasta papapel dagitoy? Napatig dagitoy apapeles. Kat, anya nga iti maganab mo iti da itangar aramidam. Kaya't ko lang ang maaramid ti trabaho, nanang. Kastamat nga tati aramidam dagiti daduma, anak ka. Bay, anyon dagijay daduma akakadwak, nanang. Nabayagan dagijay. Uray saan da ngagtrabaho, okay lang. Ay, si kansa lang matikasta nga empleyado. Ay, makaturturo nga kaon. Umuna ka maturog ang nanakaw. Mang Pilo, darasamot at agwalis. Tani, adda pa'y aramida.
ak. Ay, excuse me nga Roda. Tumakder ka pa'y B8. Ma'am, kunamot awan pa respeto mat. Ay, masapul nga awagan ka iti, ma'am. Ay katuan apay ni Alma. Awagan mat iti ma'am. Wun ta-deserve na. Apay, siyak, saan ko deserve ti kasjay? Kaya't mo samat nga ipadimot ka. Janitor ka lang nga agpaiso. Agalas 12 bakit? Maturog ka na. Jack pa'y nalpas na ito'y drama, abuy-buyaak. Maladaw kanto manen amariing inton bigat. Sapay nagrigat ka ariringan. Empleyado pa iti kasta. Ay, dinak man disturbuan. Ha? Kas makita mat, madamang agsangsangit ak. Ay, kaasimot jay bida, iti pinamayan jay kontrabida. Ay. Sige, maturog kalatan no kayat mo, lakay. Kasangsangpat mo laeng. Wen nga ruwed. Jack na nga iti breakfast. Iso dito ya kon office nga agkape. Ay, ayun gayam. Si Mang Putan ni manager. Ha? Si Mang Putan? Agpapasubmit iti report. Ja report mo ngay. Kitaam nga agkap-kape akpailaang. Sige Sublian kan to inton madamdama. Mapanak pa iji ayan ni Alma. Ay, mabitlaang. Wa? Nakitam ka di dyan flex ko asing-sing. Kat no nag-like kak. Di kan samot nag-comment. Ag-comment tak inton madamdama. Di pasok pa ito ipapaaramid ni manager. Adto'y dagiti report ko. Kompleto. Na ito'y may sa folder. Adda amin ditan. Bongga. Nalpas mo amin dagito, Kud, impuy-puyatak mo't Sigurado ang maragsakan ni manager. O sige, tamapan kung itid daytoy kan ni manager. Ma'am Alma, ada may palpalapayag kanyak. Nga dansa ka nung may promote itaatawain. Ay kat mayat ano kas tamang pilo. Ay, no siyak ti masuraut. Sikati kayat ko ang mai-promote. Ay na, adayo ang mapasamak kanyak day tamang pilo. Ay, alangan mo't aday dya adi si ti mai-promote. Kat no nagsadaut. Nabayag nga minun. Iso ano adaman maipromote, iso day tamang pilo. Ay, ad-adan nga agpalastog ano mai-promote. Basta siya, aramidaklat at trabaho. Ay, kwa balasang kaw. Adan ko katapagsasaw ako nana. No kayat mo ti maitalaw, aggagat ka. Kain aramidam ti trabahom asipupusaw. Ha? Tawan ti maganap ti ambisyon, no puro maritis aramidan. Kasla nang kumutdaytan mang pilo. Kastala ti biyag Ma'am Alma. Aramidam iti husto ti trabaho. Sige, Ma'am Alma. Effort pa maur. True, mang pilo. Ay, una yun. Di nakmanon sungbatan da dyan lalaki. Hello! Ay no, itay palang awagan ka. Busy ak nga rod. Tadamat trabaho ka akaskan ka. Umay naksukunan, tama pa na kag-shopping. Ay, oras ti trabaho. Shopping ti pampanunutan. Umay kawan no saan. Apay, di ka mabain kada kita kakadwam dita, akastater aramidan? Ay, pagbainak ko ma. Kat gayem ko ti right hand ni manager. Ni Julie, no am-amom. BFF ko day jay. Kunam siya. Congrats! Ha? Anya, congrats! Ay na, promoted kan. Awagan da kan iti ma'am. Ay, kunakun kait.
Maipromote ka talaga, Ma'am Alma. Ay, di pa'y marikrik na kung dahito ang mapasamakan ka. Ay na, agyaman ako na Ma'am, ururayin na ka ni manager di office na. Aywan, agsarita kami. Si Kamot, ipampanakal ko asi ka ti right hand ni manager. Apay ngay, aday di nga Alma tinay-promote? Ay, pasensya kan, Daisy. Saan mo't asyak tinagdesisyon iti day taabanag? Sapay 24 kg bracelet a ginatag ko para kan ka. Ha? Ay, sayang, Mat. Bagay mo kumapay day jay. Ay, 24K ko naman. Katitid mo latakan niya kun Uray saan ka na i-promote? Mabalin ka di matikasta. Ay, gayam. Speaking of ited, ada ited ko kan ka. Ha? Anya day ta? Memo. Dahito yung Memo. Ay, apay ngay day ta. Ay, dinakman angawan iti kasta si ka, Julie. Memo, ajay ka na yun apan nakaladaw mo. Ken, masapa ka nga agawid, amagmagnakapay ka no ijay likod. Amuklatan. Adda talaga timang daddadaal kanyak. Adda umapapal kanyak at aga dito ay. Ay, basam nga minday ta memo aparaken ka. Basaak man. Ay, unay matanday ito yung aldaw. Nagapa kami lang arudan kanila kay ko. Makaawatak pa iti memo. Ay, inayon dan sapay dita jay kanayon apanpanangan mo iti cornic. Uray day jay. Unay matan. Kat no medyo atidog da ito ang memo. Pati pa nag-make-up kan pa nagsagsagay-say ko. Ay, gayam. Ingkay congratulate ni Ma'am Alma. Ta isukat nga ron tina-i-promote. Ay, hindi mo liplipatan nga awagan iti ma'am. Ta isot ti ma'am mo itan. Ken, laglagi pam ti pagsasaw ako nana. No kayat mo ti maital agagat ka. Ken, aramidam ti trabahom asipupuso. Wen, Julie. Ikarigatak ti agbaliw. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. No kayat mo ti maital aggagat ka. Ken aramidem ti trabahom asipupuso. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti sadot nga asawa awan tinasaya at apagtungpalan na. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Mare, agdamagakman. Anya ti damagan mare. Nakitam ka din nila kay ko. Nakita kita'y agsapa, nagpaamyanan. Apay, saan anagaw awed? Saan pa'y nga rod, iso asap sa pulag. Ne, anya ti orasan. Alas 6 nga rodan iti malam, mare. Katawan pa'y. Ay sus, napananan ngay nila kay Mau. Anay ko, apay nga sinipat mo ti imak. Itay pa'y laakid-kid disam day takarni ti manok kasi daan tayo. Mabisinak nga rudan. Kuna ni nanang, saan ang mabalin amangan ta no awanda ka ni tatang? Mabisinak nga rudan. Apay nga min anak kasango day ta si Dan dito'y lamisaan. Di ka lang makaururay.
Basta, urayin taada na ng kantatang. Apay ngamin nga wanda pay laang. Mabisina kon. Basta, makauray ka kadi. Tamang kiddis ka manan. Ay na, maibus tonday ta, gapo iti kakikiddis mo. Oh, giliw ko! Miss na miss kita! Mati pa nagkanta, pare. Ayun. Silang ti boses mo, pare. Abayan, ako naman silang ginawat ko di kangangato na tono. Saan mo nga kabala nagawatan, pare? Anya? Ay, padasag Apap. Gusto mo na. Ipasublat mo na, tasak mo ti kanta. Ay, agawit ako no, kasta. Di na ako makayat pagkantahin. Agsinublat ta nga, Rod. Agawit ako, mabisinak. Timakdal ka matan, pare. Talaga ka di nga agawit kan. Agawit ako nga, Rod. Kabalam ti magnangagawid. Abay, kumasan. Amam madlang ti papanam. Amok. Sige, pare, inakon. Ini. Sana dito ti pagnam nga agawid. Ay, di nakman suruan. Sumit ngoton, danda ni Jakon makita ti dalan. Jakmat la makita ni Pasito. Ay, isupay ti oras ko amang birberok iti sinalbag a tao. Ang nais ko. Pasito! Aswang! Aswang! Anyang aswang! Ay, aswang! Ay, aswang! Hoy, Pasito! Agsubli ka ditoy! Di nakita na yan! Mabisina kon kunaklangarudan. Nita, agsangit kitnin. Mangantang aminan na. Nagbayag mo't datatang kananang. Aswang! Aswang! Tata, si Mang Patkan. Yes, manganta yun. Ayan ni nanang yaw. Rimwar matatang. Mapan nakakanusukunan. Anya, apa rimor kat ada aswang itirwar. At aswang, mabutungak tatang. Ayan ka aswang tatang. Pasito, Ah! apa nga intarayan na? Si Kadya Aswang? Aswang asasawam? Ninanang ti aswang. Ay, agtal na ka man. Sana mabalin nga agbalin nga aswang ni nanang. Pasito, day ta ka iinom mo. Iti panagkitam iti tao kat aswang. Anay ko, apa nga agtabis ka bakit? Sa kalaagawin ni pananganon, salbag ka. Awan pa'y pakairanudan kan ka. Mare, apay, pudno di istoryaan da nga intarayan na kanila kay mo iti kalman. Naa, nagbiit mo tanday ta nagwaras. Iso nga rod adamdamagag kan kano pudno. Kan apay nga intarayan na ka. Diyak kumakayat nga istoryaan nun, Mare. Ta nagmadi adenggang. Ay kat ibagamutan kanya ka. Di mo la ibagbaga iti sabali Mare. Wan Mare, siyak laang ti makaamaw. Kastoy nay, gapo ta sumipngoton. Pinagbiddutan nak nila kay kong aswang. Anya? Saan na ka nabigbig adagos? Ay, gapo iti kinabartok na siguro No apay mat ngamin, anaikat dagiti ngipon mo dita sangaw. Kat adda nagbati akaslapan nakapangil na. Ay, di nakman uyawunan, Mare. Ta problema kita nila kay ko. Taapay, gaputa na pagbiddutan na ka nga aswang? Gapo ta agmal malumlatan nga awan iji balay may. Agasam, agawid laangan no mabisen. Ay sus, dakkel a problema ti kasta nga asawa, Mare. Awan manan ni tatangyaw. Awan mat dito'y balay. Ay, sa di naman ang tinapanan na. Saan mi nga mo, ananang? Basta nakitak matarimwar itay. Imbagak mo't nga agbalseg. Saan na siguro anang ngaga? Apay nga min nga inaldaw arumwar ni tatang. Mapan ngamin makininom.
Mapanyo sa pulan ni tatangyo, Maymay. Apay nga nga ibaon nak. Katagar aramid ak iti assignment ko. Junior, Mapanak makiayayam. mapanyo biro ka ni tatangyo. Kat saan kayong agaw-awid no saan nyo akadwa? Anyamot tan. Apay ngamin akanayon arumwar ni tatang. Imbis ang mapanak makiayayam. Masanuta ko namang biro ka ni tatang. Kan? Apay nga rod nga intugaw mo ditan. Sikan ati mang biro kan kuana. Saklaang. Naglaing kan. Kat no duwata nga imbaon ni nanang. Nagsakit nga rodan dagito'y sakak. Nasakit. Idin to tauray agmalmalim kang agtaray-taray. Saan mo't nga agsakit ta sakam? Nasakit nga rod. Uray awan ti mapan mang birbiro ka ni tatang. Ha? Ne? Apay nga'y anak tugaw ka dito'y abay ko. Ibaga talangan ka ni nanang. Asaan ta amabirukan ni tatang? Pudnumot. Itay tapay amagmag na. Ngam saan ta amabirukan ni tatang. Gawid takit din. Madamdamamot Urayan tapay asumip ngat basit. Ay na, nabartag ka manon, pare pasito. Nakakainom lang, Mare. Birbirukan da kadagiti anak mo. Ah! Saan mo idaan na sabat? Apa masapula biro kanda nga Imbaon ida ni bakit mo mau kumat tiagawid. Apay, sa dino ti papapanam aya, tanagrigat da kaabirukan. Naglaing kan? Nagmalmalam ka nga awan dito'y balay. Ita? Agilad ka adagos? Ay, nakainom ka manen. Hindi ka man natagaray. Ay, makaumakan pasito. Nagtala ka na makaturturo nga. Kiso nga, guli maka. Manang, sikan ti makisarita ka ni nanang ha. Apan niya ibaon nak ngay. Sikan Adandag iti anak ko. Ah, Junior, Maymay, adda kayon. Win nanang. Adamat gaya man ni tatang dito'y balay. yung ngagpaiso. Saan mi amabirukan, nanang? Iso nagawid kami na. Oh, makita yo ti aramid ni tatang yo. Di nakpayam mo atulungan. Sala agawid no umay mangan. Adalaan ko maibagakan ka, pare. Anya day ta, Mare. Ipakaasi, ano mabalin, saan mo nga ay ayaban nila kay ko. Ay, nagdakkel ti problema. Saan ang matatao iti balay? Kastaya. Awan pa yun apulos maararamid na. Oray no ibaon ko, aglibas la ta arumwar. Rabi into ninto nagawid. Kastoy na yan niya, Mare. Sana siya ti kasaritam. Ni pare pasito Tadyak mat ay ayaban. Isumat ti mga awis kanyak nga aginom kami. Ay, kasta aya. Umay nakpay awisan iti balay mi. Uray jak kumakayat. Pilitan nakmat. Kasta gayam. Wan, Mare. Iso ni pare pasito tinas ka nakasaritam. Sana siya. Bigbigat, rumwar ka manan. Ne, apa nakatugaw ka, di tari daw. Tapno saan ka apumanaw? Bantayan nak. Kasapulan. Ay inak umisbaw. Aglisi ka tamag naak. Ay, awan ti rumwar. Kaya't mo nga umisbuak, di ti unag. Saan ka rumwar kunakan ka? Anya, di nakparwaran. Nita ipilit na ti rumwar. Ikulong naki di dito yan. Saan ka rumwar? Napigpig sa kagat ngam siya ko. Ditakan! Hoy, pasito! Agsubli ka! Aginumta ko ng pare. Una, at dawit kong arak. Pasak pa'y lang ita, pare. Anya apas nga ibagbagamit. Kung may kakidin. Di nakpilitan, pare. Kinapudno na. Imay nakinasarita ni bakit mau. Na, anya nga itimbaga na. Saan ka kanon nga awisan nga ginom? Takanayon ka kanong awan ni Jebalayo. Pat, cima day nga aswang. Ay, day nga asawa. Mabayin na kini bakit mo, pare. Kung may kakidin. Pagbainam ko ma.
Agin uungit la day jay. Ay, awan dagiti anak mo, Maray. Jak nga rod ida mabirukan. Napanda siguro na kiay-ayam. Mapan ko kung maipabirok nila kay ko. Taawan manon. Ay, una yun dahi alakay mo, ta saan nga agnaknakam. Ay, maum-uma akon. Ikandadom day tagit di balayo, Maray. Tapno saanen ang makastrek nila kay mo. Numalagip na ti agaway. Ay, sus, malam kaya man pare. Agahawid ako na. Ne. Apa ngay? Nagsapakan nga gawid. Kat saan tapay mat anaibos ti arak aginatang mo. Kwa, kasla agparparik na kanyak nga dadakas ang mapasama kanyak kahit. Anya? Uy, medyo agkaba-kaba ti barukong ka. Hindi ka man nagsawi ti kasta. Kwa, ay, madanaga na ka. Uy, agawid akon. Sige, Ay na. agawid kan. Ay, Aganap ka kinibakat mo. ah, Kasla imungat tatakag. ay. Napay nga, diyak mo malukatan da ito yung gate ti balay may. Nakalaksamat iti unag. Bakit? Woo! Lukatan man da ito yung gate. Adakaon! Ne, saan ka makastrak, Paray? Ay, maray. Ay, uwan nga raw. Itaman pa nga inlak ni bakit ko da ito yung gate. Awan dan sa mo dita balay may. Adada, Pare. Ah, Di nalakayat alukatan day tagityo. apay nga di ko diyak makastro kain. Agnakam ka ngamin, Pare. Ah, Panaw kamot ngamin, panaw. Parigatam ida amang birokon ka. ay, bakit? Woo! Lukatam da ito yung gate. Ay na, Pare pasito. Daytoy titandaanam. Tisadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Saan ka ngamin ang agsadot-sadot? Tatisadot nga asawa, madusa, nang runa no saan na nga among aramiden dagiti responsibilidad na. Ay, bakit? Woo! Luktam to yung gate. Ay na, Pare, aganos ka ah. Makarangrang ka. Pukaw dita. Lukatam ko da ito yung gitan ta sumuragak. Sumipngutan. Kat, apay kumano sumipngat. Ado ti lamok dito yung ruar. Agreklamo ka ita? Kat inal daw tupay nga awan ka diti balay? Ingka kit di saraka ni kumparim apadam nga artag, ta aginom kayo nga aginom. Ay, nasaan ka di akas ti panagsasaw? Bakit? Ay, idoblet ti padlak na day tagay, tapno saan ka na makastrak. Ha? Si Kapay, apakpak ka na? Ay, kwalo katam ki din bakit? Tarek, agbalbaliw ako. Amom ka din no asino ti aglutluto. Siyempre, ninanang ah. Saan? Hinta kitaan. Nakaluto ako niti pambigat anak ko. Umay kay manganan. Tatang, apay asikamot tan taglutluto. Ninanang ngay. Siya kung ti agluto kada bigat, tapno makainan na mo ti inayaw. Ala, mangantan manang. Tama pantagi eskwela. Wala. Mangan kayaw tayo na mo itulot ti kapininanang niyo dyan sila, ah? Ay, sige tatang. Ay, Junior, apay agim magatmatan ni tatang. Jak amu ah. Apay ngay adamagam kanyak. Sa bagay, nasaya at matkit din no kasta. Tapno saanin adu saan ni nanang. Kan, tapno saan dan nga agap apa kan ni nanang. Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti sadot nga asawa, awan tinasaya at apagtungpalan na. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw, iti pagsasao, ako na. Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Kanya na kita nakasupo tayo. Agdamag ka pay lang. Ah. Tulungan nakit di amang ibagkat ka dagitoy ije kusina. Nag-grocery ka? Nangalamit ti kwartam? Ay, question ka la question. Ison tumot lamangan ka. Mas dawak man, tanagado ti ginatang mau. Ay, awanan ti ado a question. Na. Ibagkat mo dagita daduma. Ah. Kita anak pay lang. Ay, diskumpyado ka la unay. Karni ti sidaan tayo, nanang? Fried chicken, kunamot Mabisina kon. Ken anya ja imbagakkan ka? Ano na imas ti sidaan tayo? Anya tiyawag mo kanyak? Anya day jay, nanang? Nalipata mon, ano na imas ti sidaan tayo? Mami, tiyawag mo kanyak. Ayun, gayam. Mami, gayam. Ala, ing kaayabanan dagiti kakabsat mo, tamangan tayon. Wan, nanang. Inakayaban idan. Mami, kunam. Ay, wan, mami. Ada ketchup tayo? Adda. Sige, ing kaayabanan dagiti adding mo. Ay na, awanan tinabati aparakan ka. Itay lang aming nga ayabanda ka. Di ora agsida akton iti tuyo. Itang adda na imas asidaan, agbiro ka iti tuyo. Ay, puro frozen foods dagiti inalak asidaan tayo. Mas dawak man ken ka, Perla. Apay, nangalamit ti inggatang mo kadagita? Apay, nuawan kwartak, saan akon ang makayawid iti naimas asidaan? Ah. Ay, nalaingak a dumiskarte lakay. Saan nakaskan ka nga awan pulos ammo nang agdiskarte iti biyag? Oy, Ingrid, naimas day tabalon mo Wan, longganisa. Sika, anya ti sidaam. Soy laeng. Pagkudwantan, aday ti sidaam. Oy, mabalin. Oy, sige man nga ron. Amom, paborito ti longganisa. Gudwag nga roden, wan. Amom, madmadlaw ko akanayon anaimas ti balon mo asidaan. Adda nga min kwarta ni mamik ita. Mamim, Wan, api akas lamas daaw ka? apay ang mami itan. At paano talang matananang ti awag ta Mami kano, ti awag ko kaninanang ko. Nukas jay nga do ti kwarta na. Oy, kas Joy. Uy, kas lagbibisin no ko Ay, nakunamot kan ka. Ato ti sidaam. Inutom day ta. Tani, nagado ti balon mo nga inapoy. Thank you, Ingrid. Agkuyog tamanan ko maamangan inton bigat. Oy, anya ngay gayam ti balon manan inton bigat. Dog! Hotdog mat ti balunan nyo ita ije eskwelaan. Sagtatalo kami kadaading ko, Wala, tapno awan lugi. Nanang, napirdin to'y sapatos ko. Kitaam nalukyab ti swelas na. Nan, kita akman. Mabalin pa dayta. Daita kaon. Anya mo ta da ito nan. Kababain, kat kabarbaro ti sapatos dagiti classmate ko. Bayam, taigatangan kanto iti baro. Yay! Di sa balimot a kolor kan style nanang. Wan. Angam, anya jay kunakkan ka, anas kan ayawag mo kanya? Ay, wingayam. Mami. Agbibisin kamot ang maawagan iti mami. Apay, ada kwartam nga igatang mo iti baro a sapatos ti anak mo. Manuti ka sa pulam akas, kumaray. Ada 6,000 mo dita? Para 6,000 lang. Ada. Ay, sos.
Inruwar mo mat adagusan day tasagsasangaribhom. Bilangan ta ajay utangam ako nam. Manon, 6,000 laeng, maray. 20% ti interest day ta, maray. Awan, sige laeng. Manumot lang ay day ta 20%. Sige, inayon kung dito jay inutang mo a groceries idi Wan, anya lakit din. I-plus mo lata, di talistaan. Umanay kanyang dahil ginatang mga sapatos ko. Mami. Wen, mami. Umanay kanya. Sagmamanungay day ta. 5,000 laeng. Anya, nagninamatan. Diyak pa'y napadasan tinagsapatos iti kastat kangina. Ipasikat ko kadagiti classmate ko. 5,000 ko naman. Ket, kasano nga dagiti ading na, ay agsilos dagijay. Agpagatang dan tumot iti sapatos da. Saan pa'y mo't anaperdi dagiti sapatos da? Gatang kay lagatang nga kaslakay labak nang. Ay, adda ka manen na kontrabida. Ah, Uy, narod man. Sao ni tatang. apay at tatang. Idi no tamami ti awag yung kaninanang yaw. Anya ti kayat mo? Daddy mo, tiyawag daken ka? Ay kiun Ay, saan mo abagay ang maawagan iti daddy? Taawan mo't makukwartam. Anay ko! Ouch! Nga ka mataling grip. Binadag ka man ang tuysaka ko. Ay, sorry. Ay na, kabarbaron sa mananday ta sapatos mo. Itamla ang anadlaw. Why na, nagmayat man. Daytan sakit di kat ti uso ita sapatos, Kat talaga, mat. Amom, nangina da ito sapatos ko. Katwan. Ay na, kaya't kumatikas ta sapatos. Hangam, saan nakabaalan agatangan dagiti naganak ko. Nangina ka nung amin. Bagay na da ito uniform ko niya. Ay na, makapaapal ka mat, Ingrid. Aguray ka. Bimak na gayon sa amatan. Apay mo tanak ko nam dayta. Takanayon na naimas ti balon mo asidaan. Ita, nakagatang kayo iti sapatos mo anangina. Hoy, adu ti kwartayo Medyo! Apay ngay pare, hindi matlagtudon. Ay, un nga rod paray. Day tama ti oraya. Matay samet din dagiti mula ka na tanga. Ay, day tama ti may sa pagner-nervyusak paray. Sapay nagado dagiti mulak anatang ita. Sapay puro utang mo, iti impuunak dito pare. Ta sino ngay matisan nga umutang. Problema no sa dino nga tanti pangalaak mo ti pagbayad ko. Anya ti ko na genius, lakay. Ape, di mo nangag. Madamaak nga rod nga aglutluto itay. Dahito'y kanutikag. Mabayag ka no ang mapasaran tayo. Ay sus, kasanon nga'y dagiti mulam anatang? Ay, dahita nga ron tidakil aparikot ni abo mabangkag. Apay, saan ka di adim makkel dagiti mulam anatang? Kasano dumakal ka nagbayag mat adi nagtudo. Ay, kasano nga rod itan? Yung kangamin kita na. Di ka mangamin bumisbisita iji bangkag. Kumare Perla! Kumaray! Sa dino ti papanam? Ay, kwamaray. Mapanak man ije bangkag nila kay ko. Sigurado amapan kayo agburas iti bunga dagiti mula na anatang. Iso nga rod amapan ko kitaan. Ay maray, addan pagbayad mo ijay inutang mo a groceries. Ayun gayam, jay inutang mo akas. Judith na gayam ang. Aya. Sa anak amadanagan kan kamaray, tamok nga da pagbayad mo. Sika, sa dino nga iti papanam? Mapan ko idarom dagiti nakautang kanya kasaan nga agbaybayan. Anya? Ipabalod ko idamaray. Nagrigat da singiran. Siyak pa iti apaan da. Iso nga idarom ko ida. Paibalod ko amin ida. Apay nga'y anagango dagiti mulam anatang lakay. Un nga rod. Iso nga rod ti kunak.
Anya nga iso ako nam. Di mo imbagbaga akas to'y gayam tinagbanagan dagiti mulam. Kaya na tamayat pa mo ide. Kayat mo asawan. Saanan ang maisalbar dagiti mulam? Maisalbar mo ta sa asawam. Kita magbet-betak pa yun ti daga. Maibaludak nga rudan. Anya! Maibalo ta sa asawam. Ay, tangay sana na maisalbar dagiti mulak anatang agkuy-kuy ako yaklatan. Kabayatan nga gururayak iti tudo pare. Adan nga grigat ti panagbiag tayo no kastoy. Kat anya nga rod nga kasta talaga. Problema kaya nakautangak. Ha? Sino ko matiawan utang na pare? Ay, sapi awang pangalaki ti pagbayad ko pare. Imbag ko nam kanyak pare, tanagururnong ni bakit kaw. Adamot basit pagbayad mi kadagiti utang mi. Ingrid, apay nga da ka dito likod ti eskwilaan. Di nakman surut-surutan. Ay na, kaya't kung nga ron nga agkalangan taman ang mga nakasla idi. Awan na ima sa sidak. Sardinas lang na ito impabalo ni nanang ko. Oh. Ha? Ay, aywan. Addan sa lauk na marunggay. Di mo man kita-kitaan. Ay, pimugrot kayon samot kan, Ingrid. Diyak man mo. Awan mat manan karga na, Jeref mi. Unay mo dagiti akabalay kung taidlak da mo amin at tawan. Ridaw. Sapay nakapudpudot mo ti panawan. Saan mo ano katandag iti tawa? Lukatak atap no, presko ti angin. Basta saan mo alukatan ko na. Apay aya, agan ano ka? Di mo kunain akabutang munti lawag. Oh. Kwa? Kumari po na! Apaw! Diyan mo kumarim dahi diyan mga awag kanta. Shh! Ha? Di ka natagari. Aguri ka man. Aglin na wag taman. Eh, Anyat mapaspasamak. Adan sa kabutang mo Kumari po na! Nudi kag parang idarong ka! Anyat ko na. ay sos, anya nga iti aramidak, lakay. Ah. Ipabalon na kunday ta kumarek. Tapay. Apay, anyat inaramid mo kuma? Ay, dagiti inututang ko akan kwa na ha. Imutang ka kan kwa na? Namnamaak ngamin ang makabayad no makaburas ka itinateng mo. Ay, unay kan. Nagkunang amin nga umutang ka. Eh, lakay. Da ito ititanda na Saan ka nga utang no saan mo akabailan abayadan? Nawatap! Wen, lakay. Ingrid, makamukan dito balay. Bantayam na giti ading mo. Tada papanan mi kaninanang mo, ha? Sa dino ayat ipapanan nyo. Mapana ko maijibalay ti classmate ko. Taagaramid kami ti project ni. Mapan mi kasarita dyan nakautangan ni nanang mo. Ibagampay laeng mahit. Tapno ang muda, dagiti naiimas asinsindada, apuro utang. Ala! Eh, Iso akasapulan, mapan mi kasarita. Tapno di da idarom ni nanang yaw. Nanang, pudno ka di ko na ni tatang? Ay, saan mo apatpatyan ni tatang mo? Kundi mo man awag-awagan ni nanang mo iti mame. Tawan na pulos makukwarta na ita. Sige nga rod. Isublik to jay sigot nga awag ko kan ni mami. Nanang. Wan, kasta ti awag ko kan kwa na. Nanang. Angam. Uray, mat dagiti naganak dagiti classmate ko. Kat adamat laut utang da. Wen, ang madapagbayad da anam naman da. Ningay nanang mau, pangalan na ko may tipagbayad na. Intakit din. Sumanao ka pa'y laang. Maladaw tan iti hiring. Basta laglagi pa bakit? Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Adaw iti pagsasao, ako na. Saan ka nga utang, no saan mo akabailan abayadan? Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon
ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita! Adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Numadlaw mo nilakay mo nga isuksukat na kan, agpapintas kakit di, tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Oy, Roger, anya ter aramidam dita salas, ah? Nakatugaw. Apa Anya ti orasan, day tapay la makitetex tar aramidam? makitetek sa kayamat. Ay naaglibak kapay laang, ha? Itay kapay asipsiputan. Ay itetext ko lang Jebus may. Anya? Tanga ti rabi akatex mo, Jebusyo? Ingkagat maturugan. Asino ti katex mo, ah? Jebus may kunak lang arudan. Kita man! Nene, apa kita am ngay? Ha? Sa anak ngamin amamatikat, aday Jebusyo ti katex mo. Privacy. Irespeto mat ati privacy. Anya? Sigun itilintag iti Pilipinas dayta. Maibalod ka, nutob ngaram. Adda babae nila kay mo, kunang? Wen samare, kasta ngamin tagparparik na kanya. Apay, kanayon ka di nga da ka text na? Wen mare, kasangsangpet na pailang ijay balay. Ag cellphone taramidan na. No adda umawag kan kwa na, umadayo ka de? Wen mare, day tater aramidan na. Ay na, mare. Dagiti sinyales nga adda nakita na asabali. Ha? Ay, aguray ka man pa'y mare tagangasak. Ah. Kasla malmasakon. Kastoy ti aramidam. Libasem nga alaan jay silpon na. Kat basaem ti inbox consent items na. Ay na mare, jakto pa'y maigaman jay cellphone na. Takanayon na nga ibaga a privacy na kanong. Ay na! Adda nga rod at talaga ti babae nila kay mo. Ay, di nakman pag nervyosan mare. Kat no kastamot idinilakay ko. Ah? Kasta aya? Wan. Pulos, di na ibabati cellphone na. Kanayon nga itugot na, uray numapan itiban nyo. Anya? Mare, makasangit taksan. Kasano kami ngay kadagiti anak may no isukat na kaun. Sigurado. Ubing kan napimpintas jay pangisukatan naken ka. Lakay, nakatimpla ako ni iti kapem. Sana kung ngagkapay. Tanay, maladaw ako ni di opisina. Maladaw kan? Nagsapa pa'y mo't. Adda ngamin ipadpadagas kanyak Jebus may. Anya ti dagasam. Chicks mo, ha? Ne. Di nakman ban ni kasan akastalor na. Makadlaw akon a Roger. Saan kan amang mangan dito'y balay? Ultimo timpla akapem, di mon kayat. Ne, apay nga rod nga agungat ka. Sayang di tinimplak akape. Adda pa'y pandisal na anapudaw, kan adda palaman na. Mapanak man langan. Adan sa matagpay so babae nila kay ka. Insukat na ko na. Anya nga'y daramidat. Dahita tidakla parikot ko itatatang. Adan sa babae nila kay ka. Agur-urok matang ni tatang. Kunak no dengdenggan na tis istorya. Tatang, nakaturukan. Tatang. Adna tinapasamak. Nakaturog ka matan. Kastuya nga rudag. Nagbita nga agtuglap no nakatugawak. Ang mga gidaak. Ay, makaturaw.
Kinalakay mo mo't siguro na, tatang. Anyan di pagsarsaritaan tay. Awan? Istoryam sa mga babae nila kay Mau. Kasta nga ro ti panagriknak, tatang. Ay, kasano ka di nakaisukat nila kay mo ka? Ay, nakita man da ito iladawam inibalasang kapailaang kantilangam ita. Apay ngamin adiyo pay laibuleng day ta picture ko idi sweet 16 nakpailaang. Itang ikumparayo kanya kat 40 kaon. Ay, tikayat ko sawan. Napintas ka iday. Nung ay agpapintas ka manan ita. Nadula amin. Bakit da taon? Agpapintas pailaang. Sayang ti kwarta, tatang. Sorry, manang. Pinaguray ka. Ado nga ti customer may ije parlor itay. Jakmat basta makapanaw. Kat, kumusta nga ni tatang abinantayam? Ada ka di reklamo na? Awan mo't kit di ti reklamo na. Ay, nasayat. Ano kasta, manang? No siyak nga ti kadwana. Ay na. Saan? Ama ibus ti reklamo na. Gagangay ti lakay. Siyak ati adda reklamo na. Di ka man, manang. Anya kumangay ti reklamo. Ni Manong mo, Roger. Adda babae na. Ha? Ay! Joke, manang. Apay ko maamakig tutak. Kat saan matan abaro ti kasta nga istorya ita apanawan. Kaadwan samot anaasawaan ita apanawan. Kat agbirbirok da iti number 2 da. Saan nakadi matulungan? Ha? Agpatulong ka kanyak, manang? Siyak, a single? Iso ajak kayat ti makirelasyon. Gaputawan ang ti mapagtalkan itang alalaki. Saan mabalin nga isukat nak nila kay ko? Babasit pa'y dagiti anak may. Ilaban ko ti karbangak. Manang, padasem man nga ti agpapintas. Ibagbagam laeng ti kasta. Tapno maaddaan kay ti customer. Ay, katuwan papintasan ka. Ngam, masapul nga agbayad ka, manang. Adda manen ijay adayon ni Roger ang makisarsarita iti cellphone na. May sanga orasan ijay ang makisarsarita. Ay, kasta unay pa iti katawa na. Babae na nasamot di kasarsarita na. Tauray lay madayo. Sapay nagbayag. Ay, mapan kumankit di ayapan. Hay, Roger! Shhh! Saan nakapumanaw dito'y no saan ka nga umay? Shh! Bus ko da ito eh. Pumanaw ka man dito eh. Saan nakamamati anibus mo dayta? Babae dayta? Ha? Itan mo man kanyak dayta cellphone na? Nini, di mo agawan ti cellphone na. Dapay nga rod kasarsarita. Nagawa ka talaga! Mapirdi da ito cellphone. Ipata mo na. Adda kasarsarita. Ay, Natinagan. Makitam daytang aramid mo. Nadadaalan ti cellphone ko. Ay, tilang tumat ngamin aramidam. Alan mare. Istorya umon di ibagbagam apanagapayo kan nila kay mo. Nagapa kami Tainagaw ko di cellphone na. Kasano? Di ako nalapdan tirik nakmare. Ay na, kasta akmot idi. Ammom ti inaramid ko iti cellphone nila kay ko. Imbarsak ko gapo iti rurod ko. Kat, anyang ay tinapasama. Ay, natangsitak ko namsa. Uray no basitak, natangsitak. Di na kun kasarsarita ita nila kay ko. When tanasakit tinakam na. Awan at tipagteksan na kani number 2 na. Anyang ay taramidak mare. Bayam lang agumura Basta ipariknam, asaan arumbeng nga isukat na ka iti sabali. Meh, apay, nagsapa ka mga agawid ang paray? Ay, wan pare, taray. Agkita kami manan kani amumon. Pagkitaan nyo ay kani mo. Ay, siyempre. Ijay sigod na pagkitkitaan mi. Ay, sos. No, ngay maamuan ni misis mo nga adda ka di-date mo.
Oh, apay kumangay amaamuan na. No ko nam anabong di cellphone mo nga inagaw na. Ay, day tati may sa problema, pare. Awanan pag-chat ko kani... Ay kaya di gumatang ka manin ah. Ay, makadlawon ani bagat ko. Amo matenday jahi. Bilangan na ti awat ko kan kuana asweldaw. Ultimo 5. Ay, ang masa na balay. Ta, available mo lata ni mo. Ah, Mabalin kay latang agday. Apay nga itaka na ang anagawid. Anya ti orasan. nagkunakan ka nga ilak mo tiri daw. Ti saludsod ko ti song batam. Timat sa ludsod ko tisong batam. Alas 10 iti rabi ay. Apay nga itaka laang. No di mo ko mainagaw kan binuong di cellphone ko. Adda ko mapag-text ko kan ka. Man nakibiyang kan tumat ngamin. Apay nga itaka laang anagawid ko na. Nak malamaturugan. Roger! Sungbatan na! Inak maturog di sa alas. Tanagalsam ka kaida. Anya ti kinunam! Ulit man, Roger! Hoy! Kasarsarita ka pa lang! Naalsam ka no? Ha? Naalsam nga taaya ti payud ka? Manang, rinigalwan kamot idi iti bangbanglo. Angam, di mon samot usaren. Iduldulin ko dayjay apamanglo. Sayang mo. Apay nga idulin mo. Usaram Apay, di mo aya kayat ti payud ko? No maminsan, naalsam nga min ti payud mo, manang. No maminsan mat, kasla saan nagdigdigos abakat. Ha? Kastan ti angot ko? Katuan, iso akasan o asaan na ka nga isukat nila kay mo. No nagmadimat ti payud mo, manang. Kumusta nga mo ti panagdetyo ka ni Ah? Ay, di mo damagan, pare. Pau. Unay ta isim ma'am. Ah? Dumanon sa mo di talapayag ma'am. Ah? Among pare. Jak mauma ka ni... ko. Ngamin, ay nagbanglo si ka. Aganad ka ah. Tama nga no matiliwan na ka ni kumare. Ay sos, narigataan. Di mo man ipalagay ni misis ko. Unay kan. Kaskalan na alsaman mo tayo. Hindi imbagak ti misis mau. Ah? Jak man mo. Nagalsam nga agpaiso ti payod ni misis ko. Ha? Ay. Ang mga no, suka ti perpyaw na. Ah? Ay? Nagtal na ka man mat dita. Jay pa'y kaalsaman asuka. Ah? Malain nga gistorya ka, Luna. Pag-istorya undak manen. Turugan dak tumanen tatang. Sana inta kadigdigos ka. Makariing nga ka naginggat malpas ti istoryam. Imbag kada kayo at nakadigos kayon. Siya ngay, jak pa'y masangon tagdigos. Ay, unay kameten ay Luna. Isugayam nga isuksukat na kanila kay Mau, gapo tadi ka magdigdigos. Nagadungarod kas asikaswag tatang. Ah, Kan umay ka pa'y kadwaan dito balayo. sakto pa'y alakay nga wampapanan na. Every other ding agdigusak. Tadyak kayat abumang sitak. Awanan tatang. Talagan sa nga insukat na kun ni Roger. Wala tabaybay amit tabagay. Agpapintas ka ngamin Pangalaak nga iti pagpapintas ka. Ultimon to pa'y pagpamanicure. Ngimmi na itan. Ha? Si kadahitan kumare? Apay, sabali akon iti panagkitam. Ay na, pimintas ka amaray. Talaga mo tapimintasak, mare. Manungay tinagastos mo iti dayta pa nagpapintas mo. Ay kat, nasurukmat nga innam aribo Ha? Kan, impakulot mo matanday tabok mo. Taday to'y ngamin nga style, ti maibagay kanya. Wan nga agpaiso. Maibagay unay kan katikulot abok. Ay, maray, apay ngay nagpapintas ka.
Damagam pa'y laang mat. Kastala ti biyag adda nga rod pagpapintas ko. Kan, para matlaang dayto iti love life ko. Kaya't ko ngamin maisalbar ti love life ko. Ha? Ay, padasak man mat nga rod, Maray. Wana, takunada nga rod. Numadlaw mo, nilakay mo nga isuksukat na kan. Agpapintas kakit di. Tapno di nakapanawan. Mare! Apay, sa di numati papanaam. Ijay balay damanang lor na, tatang. Mapan ko man serbisan? Serbisan tiyan niya. Mapan ko papintasan, Ay nasaya at no kasta. Isumak kay ti balbalakad ko kang kuana. Ti agpapintas. Saan na kano ang masangot ti mapan ije parlor? Iso asya kung ti mapan ije balay da. Papintas ang mga agpaiso ni Manang Malor na. Tapno saan nga isuka ni Roger. Wan tatang, talaga kita noan niya ti maramidak. Noan niya ti pagsayaatan ni Manang. Manang Lorna, medyo narigat ti aramidak ang makeover mo. Anya narigat ngay bagbagam. Siyempre, kita man day tabuok mo. Nagpuskol ti purpur na. Ay, nangi nga agas ti kasapulan, tapno mapapintas ka. Adda ka dinamnamak a pumintas. Of course, ate. Apay ko mga awan. Uray no nagdadakkel dagita blackheads di taagong mo, marimedyoan ta. Agbayad ak. Bayadan ka. Basta maikat mo dagita a blackheads kas kada whiteheads. Ay, masapul nga agbayad ka, Manang. Agasam man ti from head to foot a makeover nga aramidak kan ka? Di ka madanagan. Adda pagbayad kaw, ading kaw. Anya, agdit kayo manan ka ni Mon. Ay, wan paray. Ay na, mailiwak manan kan kuha na kahit. Ay. Adadun samat ti oras mo kan kuha na ni Mrs. Mon paray. Siyempre, napintas kan nabanglo. Ni baka mo ngay? Nagalsam lang arudan, naglo siyang pay. Naganad ka paray. Ay sus, narigat ti matiklaw. Itamang pay asaan nga inlak ni Lorna tiri daw. Ne. Anyo tinapasamak dito unod ti balay ni. Adda matan sabong na day taplorera. Kun dim light pay. Ay na. Nagbanglaw. Ay. Sabalin samat abalay dayto yan nasarak ko. Ay, rumwarak. Nayawawanak samatan. Apay ngay darling kaw. Sa dino ti papanam. Darling. I-close mo aday tari daw, darling. Ay, kunaklakit din no nayawawanak. Apay ko maamayaw-awan ka. Ay, unayin ang nagsiksikan bakit? Bagay ko kadimat laang ti sumeksi, lakay, darling. Ay, wan. Nagbanglo ka pa'y. Ay na, kastoy kumaakan ayaw na. Nagmayatan nga. Kayaw awat ko lang, Jesweldo kan kay di na minsan alawas. Awan igatang itibagas. Pinagpariban ko nga min, darling. Anya? Jesweldo, ti inusar mo a pinagpariband? Wala. Mangtag kakit din. Ay, unay kan bagay. Makapakigtot kamot. Ay na. Talaga akas ta, darling. No kayat mo anapintas, kanabang no ti misis mo. Aggastos ka, Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaa daw iti pagsasao ako nana.
Numadlaw mo nilakay mo nga isuksukat na kan, agpapintas kakit di, tapno di nakapanawan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kinaimbag kadagiti naganak, ket agpaay aswerte kadagiti anak. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Nanang! Nanang! Ayan mo! Daak dito'y likod. Nyater aramidam dita. Napigsa nga min ti internet. Dito'y kaaruba. Dito'y likod ti balay. Umay mo kitahan da ito'y inset ni manang mo a picture. Di kagat-gatang na ay alugan da. Kita. Ha? Gimatang dama ng Gemma itilugan da? Kitaam ko nak nga men. Nagmayat. Oh, nagsilang nay. Kitaag man. Oh, dayta. Kabarbaro ka no dayta. Automatic ka na. Ay, imbag man dama ng Gemma taaddan 4 wheels da. Ay, katkas tala ti biyag Ada nga ron igatang da. No inlupas mo kumamot ti kursom nga accounting iday. Oh, day, adamot ko makastalugan mo ita. Tila malaglagip ni nanang mo. Kahit gumatang ka iti sidaam. Pangalak nga iti igatang ka. Ipanpanakil mo anak kagatang dama ng Gemma iti baro alugan da. Di da ka pa'y matmapurwakan iti ure igatang mula kumaiti sidaam. Daytoy nga ron di in reply na. Idi dumaw daw at iti igatang ko iti sidag. Awan ka no kwartada. Taday to iti ginatang da. Ayun gayam nanang, agisursur kami ita iti lamas. Ayun tadagayam kulong-kulong yawn. Iso ati nagatang dyan na urnong mi akwarta. Ala, di ka madanagan. Ikan ka iti igatang mo iti sidaam. Manwakilo tigatangan ni nanang mo. Awan ka no ti kwartana. Ikaklatan iti uray may salaang apiraso abangos. Awan pa'y buwi na mano ta, bakit? Ay na, maipaibusta da ito'y lako ta itang aldaw lakay. Di ka madanagan. Dumagas taman pa'y di tabalay damanang ko, Gemma. Gumatang nga ta. Padasag alakwan Iso ka di day ta, je, kagat-gatang dalugan da. Wun, iso day ta nakaparking di ta arubayan da. Apay ngay. Nabungan mat ititol da. Di da nga rod kayat amarugitan. Kabarbaro ko naman. Kitain ta kumano anya tilangan na day talugan da. Nasilang ka no, kuna ni nanang. Kinalabaga ka no. Ala, dumagas ta nga raw. Parang gumatang ni manang mo itilako ta. Basta unay mo ti panangabong da ititulda da ito'y baro alugan dama ng Gemma. Ikata man titulda takita. Ay! No. Ay, makapakigtot ka manang. Ay, pangaasim ami. Tadi mo ikatenday tatulda takabarbaro alugan me. Kita laeng mo. Unay mo day ta a reaksyon mo manang. Ay, agungot ni manong mo. Kita kumalaeng mo. Ngam agungay. Magasgasan nga rod. Ay unay mo tan. Gasgasak man langang. Ay, agtal na ka. Makita na ka ni manong mo. Nakuritanin kadagiti ko. Apay nga min aya nga da ka. Umay ka nga rod lakwan itilakok alamos. Gumatang kamutin Bangus, tilapia, kun adamo galunggaw. Awan igatang ko. No, adda ingatang yu iti baro alugan nyo. Awan igatang yu iti sidain niya. Katno kape kan asukar ti si daan mi ita.
Malaksid no ipautang mo. Naa, anya nga utang asasawa mo, manang. Karugrugi mi pailaan nga glakaw, umutang ka na dagas. Ika nga rodan aglako iti sabali. Awan nga rod kwartak. Kun ikamot ani nanang iti kwarta na, uray sagpaminsan laang, tapno adda mo igatang na iti maintenance na. Awan nga rod maited ko. Ay, insend kumot kan kwa na ti picture da ito'y ginatang mi alugan. Na, an-anwan na kumangay ti picture. Anya mo daytan, maistra ka, ngam di mo pa'y matulungan ni nanang ta. Sapay ipanpanakil mo kadagiti kakabagyan tayo ang nagdakil ti swildong. Katpud no, mait. Ammom numano ti sweldok ita. Amok adakil. 31,320 pesos kada bulan. Na, Sika, mano ti ganansyam iti dayta panagisur-sur mo kadagiti lamas. Ay, nagmayat katibiyag ni manang mun aya maestra. Nagdakal day tabalay da. Ita, at dapat kabarbarualugan da. kuno nagdelikado. Tinantupay kayat amagasgasan uray basit lang da talugan da. Siyempre mo't brand new ko naman. Permimot ti kinakuripo na. Kaya't nanguutangan da ito lakot na. Apay nga agpay so asa naging matang. Awang kanong nga rod kwarta na. Oo, isuda pa itimawanan iti kwarta. Ay nalakay, kasanungay. Adupay da ito ilakot na. Pangisursuran tangay kadagito. Intan maladaw ako ni Jay Eskwelaan. Aguri ka mata. Pumpunasak pa ito'y baro alugan ko. Ay, unay mo't daytan apanang punas mo. Punas ka mo't la apunasan. Jak nga rod kahit amarugitan. Dapat hapok na. Ay na, maladaw akon kunak. Sige, aglugan ka nga rodin. Nagado nga artem. Nay. Inayada mo nga irikap aday tari daw na. Ay, pandaram kit din. Agap apura da tao. Unay laki din ay. Nagmayat na talaga no, baro tilugan na niya. Nagado ti umapala ka aruba. Brand new ko naman. Pandaram mo anyat orasan. Ay, agure ka. Ay, Wan, nagpigad ka? Anya? Bumaba ka tagpigad ka. Marugitan tilugan ka. Ay no, makaungatakan kan. Uno ipampag mo ta sapatos mo. Bumaba ka na. Ay no, bigbigat ang mahay bladakan ka. Ay nalakay, agasang man, na ipaibus tatay lako ta itangal dangon. Wen nga rod bakit? Iso sulit ng imadayota nagisurusor. Anya ti makunam, nasken ka di anayunan tayay lako ta. Katsikaman. Nayunan talakay. Mariknak ngamin aday to yung ti swerte ta. Apaw, nagwapo na lugan dahito paray. Nagpurma. Siyak lang tinakagatang itikas ta nga style paray. Ado nga ron ti umapapal. May sakon kadagiti umapapal paray. Nabayagan nga rapaap ko ti gumatang iti kastoy nga style tilugan kahit. Automatic day ta paray. Nagwapo nga raw. Manungay daytoy. Milyon. Ay, milyon mo ta. Ay. Awampay ti kasta kwarta kita. Nagado kat ti babayadak. Ay, umanay lang yan nga prusak day tulugan mo. Op. Di mo unay paray. Ay, di mo kunan adakas nga prusan day tulugan mo paray. Ay, ang mga no matuklap ti pintor na. Narikatain. Ay, kat? Mingmingak lang aro dun Saan mat siguro bawal paray? Hello? Hello. Adaak dito eskwelaan, nanang. Amo, kanak ko. Imawagak ata agulawak matad. Ay nanang, agtumar ka iti agas mo. Apay amasapol nga umawag ka ngay. Nagtumarak matad. Nga maulawak lata. Ay uminom ka iti danom. Ay anya kayo matananang.
Tila aramiden nyo apa ng disturbo kanyak. At dalugan niyo abaraw. Ipandak ko maidya ospital. Anya kayo lakit din. Aya nanang, ospital adagos. Kan may sa, adda kan nila kay ko jalugan me. Awan kanyak. Laglagi pam dahito ibagak kan kananang. Agi na ka ngamin. Sige, babayan. Lakay, isardang mo man dahito kulong-kulong. Ni, apay. Nag-text ni nanang ko, maululaw ka naman Kat, kasano nga yan? Mapantapay agi sorsop? Diyan mo mabali na baybayan ni nanang. Kastulangan ti aramiden ta. Siya akong ti mapan agi sorsor. Kat mapan mo matkitaan ni nanang. Day tangarod ti planok lakay. Maglugan akong iti jeep. Tanay, jak mabali na baybayan ni nanang ko. Unay matan, nag-traffic. Anyan tot oras ngay makaawit ta. Ay, rabiin to na. Dahito katirigat na no adalugan. No matraffic ka, ay awanan. Maladaw kalata iti papanam. Kanya karot ti kayat mo ita. May mayat ko man no motor ti inalata. Tamakaliklik ta iti traffic. Reklamo ka pa ila. Di ka kitagyaman, tap apalan data dagiti tao. Mang restaurant taman na rod. Tani, nabannog ako. No agluto akpay, ay awanan. Ay, agtipid ta. Yurnungan ta di panghulog ta dito ilugan. Kanya makunkuna car maintenance. Naggastusan. Mapansamot amin asweldo ta iti daytoy alugan. Manon nga aldaw akape kan asukar ti sidsidaan ta. I-confine da ni nanang lakay. Obserbaran da pa'y kano. Agad, kumusta nga iti panagisursur mo? Ay na, swerte tan sa kagpaiso bakit? Naipaibos ko man ng tilako ta. Ay, mayat man. Ay, lakay, apay, awan madmadlaw mo. Iti panang tultulong takin ni nanang. Ad-adamit nga agswer-swerte ta. Tay ko na nga roden, bakit? Ti kinaimbag kadagiti naganak, kat agpay aswerte kadagiti anak. Kas tala ti biyag ako nada. Mamati ak iti day talakay. Iso asige lang, bakit? Asikaswam ni nanang. Saan mo abaybayan? Tapno dumteng pa iti adu aswerte iti biyag ta. Delikadong sa bakit ha? Kasapulan sa ti CCTV dito aglawlaw ti balay. CCTV? Taapay? Ay, isuman apaggastusan daytan. Ay na, awanen apulos mabati iti sweldo ta. Tila pampanunutam apaggastusan. Amangan nga rod no da sumrek amang takaw iti lugan. Isuday ta ti pakadandanagak. Daytala alugan ti pagdandanagam. Apay, di ka madanagan nga awanen ti maigatang iti makantayo. Tajay latan lugan ti paggasgastusam. Mano nga ta ti CCTV. Isugat ti kasapulan dito aglawlaw ti balay. Ito ti problema kita. Aywan gayam, imawag ni Ami. Adda ka no iti ospital ni nanang. Itulod nakman, tamapan ko bisitaan. Ay ag-tricycle ka langin. Awan ti parking lot iti ospital. Ay, agapatan no kasta. Anya ti serbiday taalugan. Kabarbarong agpaiso. Hanggang, ay, nagdelikado kamat apirme. Ti kanto pa itultulot iti eskwilaan nyo. Saan lang Usaram lang day taalugan. Tasikan ti makaammo amang bayad iti hulugan na. Kan makaammo kamatan iti maintenance na. Nasayaat mo, tanakaumay ka dito ospital, manang. Ay, inkarigata kun ati nagarkila iti tricycle. Nagarkila ka? Kaya di baro alugan nyo ngay. Ay, kat no pag-apaan mi day takan ni manong mo. Kasano? Nagdelikado apermi. Kan nagado ti bawal. Ay, kan amom, nagdakkel ti kasapulan a kwarta. Para lang iti dayja alugan. Kastala ti biyag amanang. Nabuslon at talaga no kayat mo tiyag pasikat. Ha? Ay, di mo laam mo, ading ko. Manipod ididimtang dayja alugan. Kanayo nun ti panagapami ka ni manong mo.
Sikapay lang ti makaamo ka ni nanang Ay, ada ka di agas na. Ingatang ako na iti agas na. Kasta ka di. Kat, kumusta amat nga iti panagisursursuryo kadagiti lakuyo. Mayat mo't laeng. Aywan manang. Ay na, nagswerte kami nga agasawa iti komersyo. Kasta ka di. Ada ka di extram dita. Anya nga extra? Pagbayad ko kuma iti arkilaek apagluganak nga agsubli dya iskwilaan. Ay, awan apulos kwartak sika. Yururnungak ngamin dya pagbayad min tumanen iti hulog me ijay lugan. Ay, oo na yan. Sige, ikan ka manang. Ang ingkapay mat kitaan. Ani nanang? Win sige, intangarudan. Wun manang. Bisitaan mo ni nanang takaasi. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kinaimbag kadagiti naganak. Ket agpaay aswerte kadagiti anak. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Kas Talatibiyag. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Kas Talatibiyag. Ket ita, adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo dilawan ti asawa ti kaarubam, tadi kan tuket mabainan. Tampok ditoy drama tayo. Kas Talatibiyag. Under di sayang asawa. Takrot. Awan pa'y serbina maskulado. Hoy, Petro! Petro! Oh, apay, nakalabakan. Umay ko nga ro damagan kan ka. No ayan jay sabon, taglaba akon. Di ka pa'y nakarugi ang naglaba. Ginawgawak pa lang dagiti lalabaan. Unay katoy darling kun aya. Tabigbigat manay nga agungungat. Saan ka kadiunay nga agungungat? Taad-adda alumaad ka. Bakit? Anya? Papanam na namameng. Ay, mapanak man gumatang iti sardinas dita kantina. Nangag mo ka diti panagapadalani kan lakay na itay? Ay, nagapadamanin aya. Ay na, nakita nila kumano kasano abinarsak nila ni nilakay na iti kaldero a kauguging. Ha? Permiti taray nilakay na. Ay na. Di ka, nakupi-kupit dagiti kaldero da. Gapo iti kababarsak nila na nilakay na. Jakman amo iti dayjay anardo. Nagdakkel ti bagina. Ngam permimot nga under di sa ngaya. Ay, may samot akabuteng na ti asawa na dayja narda. Ha? Jakman na mo. No apay nga dagiti takusa dito'y baryo tayo. Ha? Anya atakusa na namameng? Ha? Takot sa asawa. Nanaday, Petra. Ninsamot lakay mo dya aglablabay dya ayan ti gripaw. Ha? Ha? Anya kamatan, Petra. Tapi nagduster mo pa imat. Ay, may samot at ako sa. Oy, Bernardo, inka man sukatan day tadaster mo. Mangibabain ka. Anya daster? Sa anak matanak daster bidang da ito insuot ko. Nagkunang agbidang-bidang ka. Tapno sandak matunay akan tiyawan dagiti makakita kanyak nga aglablaba.
Inabungak pa inday to'y rupak iti tuwalya. Kat, maan-ano kuma no makita da nga glablaba ka. Narigatan. Amangan no ibagada nga under disaya ak. Oh. Imbag ka man pare Bernardo, ta nakalabakan. Nagado ti salsallapay mo alinabaam. Sa nga gabsoon nga mintimurang may paray. Kat awan maramig ko, iswa siya kung tinaglaba. Ay, ano siya akat ni bakit ko ti aglaba? Di nak maibaon nga aglaba da jay. Pakpakawan. Aya, ay imbag ka man paray. Dito'y balay me. Siyak ti masursurat. Mabalin ayamat abugka-bugkawan nak ni bakit ko. Diyak itulok ah. Uy, nagturad kan paray? Di nak maibaon-baon day jay. Aramidag ti kayat kong aramiden. Nardo! Ni bagat mo, ay ayaban na ka. Apay aya! Aglutokan ko na! Uwain! Agluto ak gaya man. Tani, pangaldawan pare. Panawan ka ba ya? Ay. Naturad ka no. Kat uray la maipatublak at tumaray nga agaway. Di ayaban ni Mrs. na. Kunakan ka nga agisaan kan? Aging ga ita? Awan pa'y naluto amakan? Agisangak nga ruden. Aglisi ka di tapag naak. Nito dalapusan naklatan. Ikakidi agbuya iti TV. Saan ka nakabanikas dito yung kusina, paglutuak? Darasam ti agluto, tamabisin akon. Uwin ka di. Yung ka nagbuya. Jay taba ti baboy ti adubo ma. Taba? Nakalukluk magkalang aruden. Taba pa'y lang ti kayat mo. Agreklamo ka? Saan? Uwinin. Taba no taba. Naglukmag lang aruden. Taba pa'y lang ti kayat na. Oy, anya ti kunam, ha? Kayat mo, takatusan kan, ha? Sige. Ayan na gayam tayo lutuak at taba, ha? Ingka gumatang. Ayan na nga iti paggatang ko. Ayan ti tulbak ti motor. Tayo nakgumatang. Unay ka matanbakan. Tasyak pa'y lang matibaon mo amapan gumatang iti bagas. Kat, siyak ti ibaon mo. Nabambanugak nga ron ang naglaba. Mapan ka lang matgumatang iti pagas. Kahit, di igatang ko nga At da jay kwarta ijarabaw ti lamisaan. Manwa kilo tigatangag. Kat jay pakaanayan day ta kwarta ah. Pare, papanam. Di ta kantina, pare. Ay, agpada tamad gamit ti papanan. Ha? Mapangkamot di ta kantina? Gumatang akmat iti sidain may. Sige man nga ron, pare. Tani, nagpudot. Makiangkasakon kan ka. Nanay. Nayag, pare na ito. Nagadumot ng tiag kaiwara chicks dito. Iso nga ron adito iti nangipagnaak iti motor. Tapno makitam dagita agkakapintas a chicks. Ay na wow! Long hair dapay. Ay no, nagpupudaw dan paray. Ay, businaan man day dyan naka-shorts. Una, dahil talaga yam. Uy, ay na, timbalyaw paray. Ay na, nagtiktasan. Payapaya mo ta. Ay, sumliak na ita chicks paray. Itakid din gumatang. Nabsugan na kita matam ang nakakita iti nagpipintas a chicks. Papanam nana, di mo kunaan amapan ka manin gumatang iti sidaan nyo a sardinas di ta kantina. Ay, mapangkubirukan ni Tata Madolpe. Na, apay, agkabawon aya, tamapan mo pa'y birukan. Ubing pa'y mat iti panagkita kin ni Tata Dolpe. Ay, mapangkubirukan di ta video kyan. Napansaman naginom di ta jay salbag alaklakayan. Ay, pudno aya, di ibagbagada nga da video kyan dito'y bariyo tayaw. Katwan! Ay, nagadaw a babae jay. Ay sus, delikado nga rod adagiti lalaki dito'y bariyo tayo, nana. Ay, mangrugin na mangipaay itinakla parikot na ita a video kyan, Petra. Kakikam nila kay kau. Senior citizenan, ang aglibas kit din na mapanaginom di ta video kyan. Ay, ay laklakayan lang arudan ni Tata Dolpe. At dapay la usam na nga ag-video kay. Ay, di ka na mabaen.
Hay, anay ka. Pakul ka matla, pakulin iti ulo kon. Day tapay mat nga rod sa rukon mo. Ay, di ka na mabain. Laklakayan kan nga mapangkapailag video, okay? Ani ayat ti dakes na mapanak mat agbidyo kay. Kaya't kung arot yag kanta. Ay, mapan ka kanta. Kat no agat arak day tasang aumaw. Siyempre, naginumak mat basit Na. Aguray ka. Anya day tada di tatenged mo. Adayamat. Ay, kiss mark day ta. Ay, kismark ngay bagbaga mat. Ay, kiss mark day ta nga da lipstick na. Nay. Kasano anada nakiti kismark? Agin didiam mo kapailang alaklakayan. Ay, italikan san. Tapno saan ka na makapanaw dito'y balay, salbag ka. Bernardo, anya ti aramidem di talikod. Agkarkaraid akit kita. Ay na. Naggagat kan lakay. Amumlatan ti aramidam, oray saan ka nga ibabaon. Nagagatak gaya? Sige, karaidam nga rod ti aglawlaw, tanay, nagado tinatin nag-abulbulong. Agluto akto inton madamdama. Kasta ti kayat ko lakay. Sikakit din akanayon ti agnamnam ay. Psst! Psst! Parinardo! Tajay. Timalyaw. Ay, asit gakman kit day. Apay nga inasit ganak. Kwa paray. Mabalin na buludak jay motor mo. Siya kung timang gasolina. Taapay? Ay, mapanak jay ilay. Mapan ko igatangan ni bagat ko iti agas na. Ay kat, na. Mabit lang. Tay nakalaan kini bakit ko tay tulbag. Ayos. Ayos na talaga. Petra? Oy, Petra! Oh, apay nana. Adan sa papanam. Mapanak man agpaload nana. Di ta kantina. Wen, apay aya. Ay agpagatangak kumait ti sardinas. Diyak ngamin makapanaw dito'y balay. Apay asaan? Ay bambantayak nga ron ni Tata Madolpe. Apay amasapula bantayam. Ay mapanmanan ag video kay. Ay, libasan naktumanan. Isuanas ka na bantayak. Kasta ka di. Sige nana. Iyawat mong di igatang ko. Taigatangan kay ti sardinas asidaan nyo. Ibagaam ka ni Parem Bernardo. Tas iputan na dagiti agtiliw ija ili. Tas saan pa yan na iparehistro day ta motor? Muna daytan. Anya nga oras nga agsublay? Apama na makasangpet. Akit isubli na adagos ti motor. Sige, ingka ito day ta tulbag. Tapno may gatangan na ni Mari Petra iti agas na. Agawid ako na tanakagatangak meten iti sardinas. Ken nakapaglodak meten. Ma-text ko manen dagiti gagayim ko. Makapag-chat kami iti chismis. Uray saan kami ngagkikita ngagkukumare. Makapag-chismis kami lata, babaen iti chat. Jay samat motor da pare nardo ken marilani day jay limabas. Ay, si putak man no sa dino ti pagturungan na. Na, mapansamot ijay ayan ti bagbagada video kyan. Aha! Adan maichismis ko. Ni pare nardo day ginagluka ni jay motor. Haha! Di ko na siguro, jak na bigbag, kaputan naka-helmet. Naglawag ti plate number, kan kulor day ta motor. Mahilig magayam nga chicks ni Pare Nardo. Ay, agoray ka man ta. I-chat ko kin ni Marilanay. Bakit? Agsasaron samot ti sumangpet a message mo. Di mo bibiyangan day ta cellphone ko, bayam laang.
Kunam abawal ti ag cellphone dito'y panganan. Hanggang si kamot ti ag cellphone. Nakaparabaw laang mat day ta cellphone ko dito lamisaan. Una, hanggang disturbo iti pandangan. Sino nga ta kaya dito nag-message kanya? Kita mo amin ah. Mangan ka kidin. Apay ngamin apakibiyangam ti cellphone ko. Madisturbo ak nga rod. Basa man ti message na. Di mo kisayan dito si daw ka? Pagan anok kumaday ta sidam. Puro tabanto pay. Nimat kumarik a Petra dito nag-message kanyak. Nanti ko nana. Aguray ka tabasaag. Pigsam atap na mangagkaw. Kumare, nakita nilakay mo nakamotor. Nagturong ijay bidyok yan. Naka-helmet. Sinabat tinapintas. Kanapo daw a babae. Ijay bidyok yan. Ipagarup na asak dayjay. Kasano ka ibagaan nilakay na dayjay? Katibaga ma. Ibaga ma, binulod na ti motor ta. Sigurado ang makaungat laki din ni Kumari Petra. Ay, sigurado day ta. Adapay ha-ha-ha, di message na. Ay kat, ha-ha-ha, kunamot Tanila kayo na nga ro dyan nakamotor nakita na. Ha-ha-ha, lagta nga ta, ti-reply kon. Complete woman. Maawatan na nga ro, no ha-ha-ha lang ti bagam. Ay sus, adamanin paglabaan dan iti sa nga gabsoon alalabaan no kastoy laan. Kunak no saan nga ag-reply ni Kumarik Alane. Ag-reply mo gayam iti chat ko anakitak nila kay na anak motor. Ay, basaak man na iti reply na. Kumaray, saan anila kay kaw dyan nakamotor anakitam? Asino ay nga road no saan anila kay na dyan nakita? Ay, anila kay kaw. Bernardo! Bernardo Lakay! Ayan mo! Awan mo't sumubat. Ay, adamanin mensahe ni Kumarik Alane. Binulod nila kay mo, di motor nila kay ko. Ha, ha, ha. Na! Adapay ha, ha, ha na! Bernardo! Sa dino tayan mo! Bernardo! Oh, Nana, da kayo ma. Ay na, naggapo aki jay video kyan. Tani tata madulpay. Naglibasa na pa ni jay. Anya, kunak man nuban bantayam. Ay, naglibasa nagnay jay tawa. Linagto na jay tawa. Tapno makapan lang ijay video kyan. Unay mutun, dahi aki nalakay na. Katno pasaray agpilay-pilay no makita ka magmag na. Ay, dahi tangarod kat. Angam numapan nag-video kay. Alagtuan na, uray tawa. Kahit sinurot mo, ijay video yan? Wala. Inyawid ka, nabarbartag. Ay, ingkamot yawid nila kay mo. Ha? Adda ijay nila kay ikaw? Wow, nabarbartag. Jak kabailan iday awid. Iso nga imbatik pa ilang nila kay mo ijay. Pudno nga ro, jay imbaga ni Kumarik Alane. Ay, mahilig magayam nila kay mo anya, Petra. Ay, kastalaon ay ti panang dilaw mo kan ni Kumarim Alane. Wen nga ro, Nana. Mababain ako. Iso nga ita. Di mo dilawan ti asawa ti kaarubam. Tadi kantukat mabainan. Wen nga ro, Nana. Ah. Malatay nakiyawid nila kay ko. Tani, kababain. Marilane, umay kun isubli day ti motoryo a binulod nila kay ko. Agyaman ak Ay katwan amare. Kumusta ni kumpare? Isagsagana naman adag iti lalabaan na. Dusa na day jay.
Ipagarop mo ani Mr. Cow. Ay ngam, nimot gayam lakay mo. Un nga rod, Maray. Saan nyo man laangan apabuludan inton maminsan, Maray? Sa bali ngamin ti pagturungan na no adda motor na. Aya, kasta na asigod. Ay, un Maray. Iso adyak iyal-alaan iti motor na. Kun un gaya, Maray. Pasensya kan Gapo iti panang dildilaw ko kinilakay mo. Mala, sana balin. Lipato mong dayjay. Kasta lati biyag, Maray. Tasaan tayo mat aperpektaw. Agkamali tayo lata. Ditan gagayem, tinaggibusan, timay sa manen apakasaritaan, anaadaw iti pagsasao akunana. Di mo dilawan ti asawa ti kaarubam, tadi kan tuket mabainan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elana Nudo. Ken iti direksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.